Góðan daginn, ég býð ykkur velkominn á þennan fund hér í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Haldinn 1. apríl 2020, hann númer 758 og ég segi fund settan. Þetta annar fundurinn sem haldinn með fjarfundabúnaði eftir að það hófst hér. Fyrir viku síðan hér í bæjarstjórninni, þetta mjög sérstakir tímar sem allir búa núna við, en bæjarstjórnin fundar sem sagt í dag og tekur nýju mál á dagskráni, það eru nýju mál á dagskrá og svo ég fari nú aðeins yfir það upphafi. Það ein fundagerð frá bæjarráði 27. mars. Síðan eru tvær fundagerðir frá nefndum bæjarins, það skipulagsnefnd og fjölskyldunefnd að þessu sinni. Síðan reitt stórt og mikið mál undir liðnum almenn erindi, það eru viðbrögð við efnahagslegum afleiðingum COVID-19. Svo í lokinni eru 5 fundagerðir til kynningar. Þannig að við byrjum þá ágætu bæjarfulltrúar á fundagerð bæjarráðs númer 1436 frá 26. mars. Þar voru 7 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Það kveður sig engin hljóðs og þá umræðan lokið og við greiðum atkvæði hérna með vélrænum hætti. Jú, fyrirgefiði, afsakið. Já, já, það hérna, það Stefán Ómar fyrstur og síðan Sveinn Óskar. Já, Stefán Ómar, gerðu svo vel. Bæjar á Mosfellsbæ. Já, takk fyrir, forseti. Og ágætu bæjarfulltrúar. Ég gríp þarna niður í sem sagt fyrsta máli, það er sem er mest þarna 1-2 uppbyggingar lóðum í miðbæði Mosfellsbæjar. Bæjar á samþykkti þarna að framlengja samningin sem sagt ef að kæmi þarna framkvæmdar áallun og staðfesting á fjárhagslegu hæfi. Og mig langaði bara til að spyrja hvert að þessi framkvæmdar áallun er komin og í hverju þetta fjárhagslega hæfi, í hverju fellst það, hvernig er meiningin að það verði framsett eða sannað í málinu. Takk fyrir. Já, það rétt að gefa bæjarstjóranum orðið en það geti svarað því. Þessar spurningu frá Stefán Ómari, gjöra svo vel, Haraldur. Já, forseti, það voru tölvöru umræðum þetta einmitt í bæjarráði. Og hérna sérstaklega svona kannski fjárhagslega hlutan þess en það voru þegar að þessar lóðir voru auglýstar til úthlutunar þá voru ákveðnir skilmálar, ákveðnar kríteríur fjárhagslegt hæfi eða fjárhagslega stöðu þeirra sem að áttu að sækja eða sóttu um þessar lóðir. Og bæjarráði þótti hérna rétt að það sem að þessi frestur er nú liðin, þar að segja samkvæmt samkomulaginu sem og að hérna það hefur verið fjallað fjárhagslega endurskipulagningu þessa félags sem að er með þessar lóðir. Ég fékk þessu lóðum úthlutað á sínu tíma að rétt væri að fá bara samsvarandi upplýsingar og voru settar sem skilyrði fyrir úthlutun lóðanna á sínu tíma. Þannig að það væri í raun og veru þau sömu skilyrði fyrir hendi núna sem þá. Og mér nú ekki kunnugt hvort að framkvæmdastjóri umhverfisins er búinn að fá þessar upplýsingar frá félaginu. Ég skal nú bara komast að því á morgun, en svo varðandi sko framkvæmda áætlun að þá var óskað eftir því að hún lægi fyrir það sé að endur nýju framkvæmda áætlun því að samkvæmt þeirri gömlu átti þessum framkvæmdum að vera að ljúka núna þetta leiti það voru mánuðum 2020 bæjarráð þótti þá rétt að það kæmi þá ný sem að það kæmi þá skýrt fram hvenær þeim myndu þá ljúka. Gerum ráð fyrir þetta taki nú minnst kosti 1,5 ár að byggja þessi hús sem að eða þetta hús sem að eftir er að byggja samkvæmt þessari útlutun. Ég vona að þetta svari spurningunni. Já, Sveinn Óskar bæjarráð, þú varst búin að byggja um orðið, var það þetta mál, nr. 2? Það var ekki það,
En hérna þá eitthvað sem vill ræða þetta mál frekar, það hefur engin með orðið, samkvæmt mínu bókaldi hérna. Þá lítið fórsöndu svo á að umræðan sem lokið að þessu sinni við málum með tvö uppbygging á lóðum í miðbæ Mosfellsbæjar. En Sveinn Óskar, þú varst búin að byggja orðið um eitthvert annað mál þannig að dagskráningi gjör, svo vel Sveinn Óskar. Já, takk fyrir. Hérna, mitt atrið hér varðar dagskrálið dagskráliðið númer 1-6, samning vegna tvöföldunar Vestmannsvegar. Inn í þessu skjali sem fylgir þetta, sem fylgir skjal, má sjá drög að þessum samningi. Og ég fekk svar við spurningu síðast þegar þessi drög lágu fyrir. Og það var frá formanni hérna skipulagsnefndar. En ég vil árétta það að það var það fimmtu grein ef að það var það málefni tengt bæjarstjóra ef hann myndi það, ég veit ekki, á hann að víkja fundi á meðan eða eins og síðast eða hvernig virkar það, positíf? Já, hérna, við erum ræðið þetta mál, hann hefur nú ekki óskað eftir því með þetta. Nei. En hérna. En fyrirspurnin er bara ítrekun, liggur fyrir samningurinn og samkvæmt fyrstu greininni. Ég þannig svo sem ekki að lesa hann upp aftur, þessa fyrstu grein aftur, en það að ljóst að þetta varðar samning við þriðja aðeina. Ertu að beina, Sveinn Óskar, ertu að beina spurningu til? Ég reikna með að beina þessu spurningu fórsviti til að Ásgeir því að hann var til svara síðar. Gott og vel, það verið beitt spurningu til bæjarfulltrúa Ásgeir Sveinssonar, þannig að þetta er rétt að gefa honum orðið, gjöra svo vel Ásgeir. Myndir þú segja mér aftur spurninguna, Sveinnar? Spurningin lítur að drögunum sem liggja fyrir þessum dagskrálið. Dagskráliðurinn er númer 1.6 og greinin varðar Steinunni Marteinsdóttur og samning við hana, þessi þriðji aðili samningi, það er þriðji aðili nefndur í þessu samningi milli Mosfellsbæjar og Vegagerðarinnar. Ég vildi bara að því ég nefndi þetta og spurði þetta síðast þegar þessi drög lágu fyrir, hvort að þessi samningu liggi fyrir og hvar hann á er og hvernig hljómar hann og hvað þá þessi þar. Já, ég skal svara þessari spurningu. Samningurinn er í því ferli að það var samþykkt á síðasta bæjarráðsfundi að hérna, eins og kemur fram í þessari bókun, að þessi, að ég má bara lesa bókunina, fórseti, það er kannski ágætt að hérna, samþykkt með þremur atkvæðum að fela bæjarstjóra undir þetta framlög drög að samningi með þeirri breytingu þó að kostnaðarskiptingu vegna verkliðar 803 verði 50% Mosfellsbæjar og 50% Vegagerðin þar til úr ágreiningu hefur verið leyst með endanlegum hætti. Það er einnig gerði fyrirvara með eitt heiki verið fullnægjandi tilliti breytingar lögmanns Mosfellsbæjar á fylgi skjali sem er ætlað að afmarka ágreining aðila. Það sem að gerðist síðan bara á föstudaginn að þá urðu hér samtöl milli bæjarstjóra og Vegagerðarinnar þar sem að þeir féllust á að þessi skipting yrði með þeim hætti sem að við lögum til 50-50 á þessu og þar verður tekið fyrir í fyrramálið samningur tvöföldun Vestmannsvegar þar sem að meðal annars þetta samkomulag um skiptinguna einhver fyrir. Þar er líka hver á því í hérna þeim samningi að það verður gengið frá sem sagt að hérna samningum við Steinunni það land sem að tilhör henni í dag sem að fer þarna undir hluta af þessum vegi og ég gerir ráð fyrir að það sem að það er komið inn í hérna þann samning að þá muni bæjarstjóri víkja í málinu það sem að hérna það getið um
hans fjölskyldu í því máli. Þannig að ef þetta svara spurningunum, en þetta verður tekið fyrir sem sagt í bæjarráði morgun og ef að samningurinn, eða það verður samþýtt að ganga til samninga, að þá mun það komið ljós við afgjörslu þess máls hverjum verður falið að ganga frá samningu. Svara þetta spurningunum. Hvað er þið? Má ég fá orðið þá? Já, bara hérna, bara örstutt á bara til að bregðast í þeir sem að bæjarfulltrúar ásíð var að gera. Bara, hann hefur tæri á mældaskráð, þessu öllu við bara mældaskráni. Örstutt viðbröðið svari Ásgeirs. Forseti, ég vil árétta að bæjarráðið búið að samþykkja afgreiðsluna og að bæjarstjóri undirriti skjal þar sem vensla maður hans inni, þykir mér ekki við hæfi. Og í annar stað, þá að ræða fjárhæð sem ég hef ekki séð. Það rætt 50-50 milli ríkisins eða vegagerðarinnar. Og Moses Bayer að skipta einhverju tölu sem að við vitum ekki hver er. Og í þriðja lagi vil ég benda á að þetta væntanlega lóð í eigu Moses Bayer ef ég skil rétt bara leigu lóð. Já, við skulum halda mælendaskráni hérna ágætt bæjarfulltrúa núna. Það eru tveir mælendaskrá, það eru Valdimar Herdur Sverrisson og Valdimar Birgisson, já. Gjörðu svo vel, Haldur. Það þarf að, hérna... Þú eru að mjúta. Já. Ég bara glemdi að ýta á... Takkan, þess að heyrðist í mér, forseti, það sem ég var byrjaður að segja var það að þetta kom nú til tals á síðasta bæjarráðsfundi. Ég svalaði mér að meðal annars spurningum það um hæfi mitt til þessa skrifundur hennar samning og ég svaraði því þannig til að ég teldi mig ekki vanhæfa til að skrifundur hennar samning eins og hann var lagður fyrir bæjarráð, en það fólst í honum engin samningur við neina af mínum venslafólki. Það var aðeins talað það að hver myndi gera þann samning og ég hef ekki komið nálað því og mun ekki komið nálað því. Þannig að eins og sessi samningur lá fyrir síðasta bæjarráði þá hafði ég og þannig yfirleitt maður sjálfur sem að hérna, dæmir hæfimanns og ég taldi mig ekki við hann hæfann til þess. En síðan þá, eins og kom hérna fram í máli bæjarfulltrúa Ásgeirs Sveinssonar, að þá hafa þau samningsdrög breyst sem að fyrir bæjarráðsfundi liggja fyrir á morgun og ég get alveg sagt bæjarstjórn það að eins og þau liggja fyrir bæjarráð á morgun þá tel ég mig ekki hæfan til þess að afgreiða þann eða taka þátt í afgreiðslu á þeim samningi vegna þess að það er annars konar orðalagið honum heldurinn í þeim sem að lá fyrir bæjarráði síðast og ég mun útskýra það fyrir bæjarráði á morgun. En bara svo að slíkir misstillingur um það liggur algjörlega fyrir hvað upphæð er verið að tala í þessu sambandi. Það er liggur fyrir kostnaði áallun þennan hljóðveg, hann upp á 92,5 milljónir. Það er ágreiningur milli vegagerðar Mosfellsbæjar á að borga þennan hljóðveg. Samningurinn kveður á það að menn eru sammála það að vera ósammála það hver á að borga það. En stifta greiðslum á þessum þá þangað til að annokkur aðilinn hefur þá leita réttar síns í því til helminga. Og út af það gengur samningurinn og að menn séu ósammála skipting og þessari tilteknu framkvæm. En yfir það verður farið betur í bæjar og á morgun og ég endur til það eins og sá samningur er lagður upp og þá tel ég mig ekki hafa hæfi til þess að afgreiða hann eða taka þátt í afgreiðslu hans í hérkri vindra. Já, Valdimar Byggjesson, þú varst búin að byrja málið, gjörð svo vel, Valdimar. Já, takk fyrir að geta bæðast út og aðrir sem á hlýða. Þetta var til umræði eins og Haraldur var að segja á síðasta bæðastöndumfundi. Mitt sjónarmið er náttúrulega nákvæmlega eins og þetta kemur fyrir og sagt í lögum að hver maður metur sitt hæfi. Þannig að Haraldur sagðist vera hæfur til þess að skrifa undir og það er hann sem metur það metur hver sitt hæfi. Við getum svo sem haft skoðunar á því. Ég tók ekki eftir því, það var talað um það, ég hjóði því að við talað um það, það veri breyting á þessu
við næsta hérna við bæjarráðsfund á morgun og hérna og þar væri kveðið á þennan samning eitthvað nánar. Ég var búið að bæta við skjali í bæjarráðsfund á morgun. Ég fór nú inn á þetta og sé hérna samningu við bæjarráðs minnisblað sem sagt er komið þarna inn. Var þetta eitthvað sem kom inn eftir á eða hérna eða hvað sko. Í hverju þetta kemur á óvart en kannski við tökum það á morgun en spurningin eiginlega er hérna búið að setja inn einhvers konar samkomulagi við Steinunni Marteinsdóttur í samkomulagi við vegagerðina. Er það sem ég að heyra hérna? Í fyrsta lagi. Öðru lagi langar mig aðeins að benda á að því að við erum á nýjum slóðum hérna varandi fundargerð og framkvæmt fundar, bæjarstjórnarfundar, að hérna, þú gast hérna Stefán, nei, hún er Sveini Óskari aðeins orðið á það, dýðir það að Sveinn Óskar er búinn að tala tvisvar undir þessu máli eða má hann tala í annarskipti eða hvað, hvernig hafður hugsað þetta, Bjarki? Já, þetta góð spurning, sko, ég hérna, kannski hefur fórsett átti bara einfallega að leipina bæja fulltrúanum með það að hann myndi þá bara taka aftur til máls. Ég ákvað samt að hann myndi, að því hann bendi spurningu til Ásgeirs Sveinssonar bæja fulltrúa, að hann hefði heiminn til þess að komum örstutt svar, en það kannski aðeins tegðist úr því, en ég held að það sé nú betra hérna framvegis að einfallega að fórsetti bara hann haldi bara fundar röðin, en ég mun gera undartekningu núna þannig hann fær í þetta skipti. Þetta samt ekki fordæmisgefandi, ég tek það fram. Þannig að ég held að sé að hreinustu línur, en hann beindi spurningu eins og heyrðum áðan við til Ásgeirs og ég gaf hann orðið til þess að er það örstu til því, en auðvitað er það réttar að hann fá að bæja fundur að fara bara á mældaskrána og það er mældaskrá núna, það er hérna hér kominn tilkynning frá bæjarfulltrúa Sveini Óskari að hann hafi sent bókun og komið til Heiðars. Ég vil beina því til allra bæjarfulltrúa að best sé að senda bókanir til forseta og ritara þannig að hérna forseti geti þá lesið bókanirnar. Þannig að ég vil beða Sveini Óskari bæjarfulltrúa að senda þetta til mín í tölvupósti bara. Við tökum nú bókuna þurra eftir þannig að það var Valdimar, já, hann var búinn að verða Varstu búin að klára það, Valdimar? Var það bara þetta? Já, eiginlega var spurning til þín varandi fundaformi sem ég vildi bara fá að þú myndir skýra og svo var þetta hérna varandi það með þennan samning við vegagerðina. Er þá komið upp sem sagt að það sé verið að setja inn í samningin við vegagerðina einhvers konar samkomulag við Steinunni Marteinsdóttur um úrlausn þeirra mála? Já, hver hérna vill taka svara á því, hérna, það spurning. Ertu að beina spurningu til einhver sérstaks aðila, Valdimar? Það séð, ég var búin að beða orðið. Þú varst búin að beða orðið, fyrir ekki að það er, hver svara heldur? Já, fórseti, ég ætlaði nú bara að svara Valdimari. Nei, það er ekki búið að setja neitt slíkan samning inn í þennan samning. Það er hins vegar búið að setja ákveð orðalag hvað varðar þennan hljóðuvegg og hljóðuvarnir við Hulduhóla sem er þess aðeins sem ég til mig ekki lengur vera hæfan til að taka þátt í afgreiðslu þessa máls. Og ef að það er í gögnum bæjarráðs fyrir morgundaginn. Þannig að ég mun útskýra það í bæjarráði morgun. Já. Nú, fleiri hafa ekki hvað til hljóðs, ef ég lesa þetta nú rétt. Þá er bara umræðum lokið þetta mál. Forseti, ég er búin að biðja orðið. Er það ekki komið? Nú er nú að... Nú, já, fyrirgefðu Stefán Ámar, bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel, þú er orðið. Já, forseti, takk fyrir ágætu bæjarfulltrúar og tilherendur. Og ég verð að taka til málsundi þessum lið og ég verð að byrja á því að lýsa pínlítilli furðu yfir því að þessi fimmta grein sé yfir höfuð í samningi við vegagerðina. Og það eru þarna fleiri aðilar sem að eiga lönd og spildur sem eru að fara undir þennan breikkaða Vesturlandsveg
og það er engin svona allsherjar samningsábyrgð Mosfellsbæjar á því. Það fer bara venjulega leið í gegnum vinnslukerfi í veggerðarinnar gagnvart þeim aðilum. Þannig að sko, mig undrar yfir höfuð að þessi fimmta grein sé þann inni með þessum hætti. Og ég ætla að fá að halda áfram í pínulítilli sögu skýringu sem að nær langt aftur í tíman. Og það þannig að þegar að deiliskeipla var gest fyrir þetta svæði sem heitir frá Hamarafelli að miðbæ, ef ég maður rétt, þá voru þetta undir til að mynda Hamrahlíð, Hulduhólar, margnefndir og Lágahlíð, aðalega. Landleigu aðilar að löndunum við Hamrafell og Lágahlíð, þeir urðu að standa af lóðum sínum eftir að deiliskipulag var komið á, fengu lóðirnar til ráðstöfunar gegn greiðslu, sem sagt, byggingarréttargjalda og gerðu það samviskusamlega upp, bæði Hamrafell og Lágahlíðin, en það fór aldrei neitt slíkt fram varðandi Hulduhólana, skrýti nokk. Og ef til vill þekkja einhverjir og muna eftir þessari sög, þannig að ef ætti að vera eins ákomið með Hulduhólum núna og Hamrafelli og Lágahlíð, þá þessi stubbur sem þannig umrætt, hann á að vera löngu genginn til sveitafélagsins, en ekki að vera í umsjá margnefndar Steinunnar Marteinsdóttur, móður bæjarstjórans. Þetta er grundvallaratriði. Þannig að ég vænti þess að þetta verði útskýrt betur. Af hverju þessi fimmta grein með þessum hætti þann inni núna, ein og sér, af hverju eru þá ekki spildur sem voru teknar úr Lágahlíð af engar aðilum þar og þurfa að fara þarna undir? Af hverju þær ekki þarna þá? Af hverju tökum við þá ekki af okkur uppgjör á öllu heila klabbinu? Þannig að þetta vekur mikla furðu og ég ætla ekki að hafa þetta lengra núna, en áskil mér allir rétt til þess að hafa uppi þetta sérstaka, þessa sérstöku fimmtugrein og þennan sérstaka samning sem á að gera við Steinunni sem algjörlega á skjön við allt annað sem gerðist í þessu máli á sínum tíma. Allt annað. Já. Forseti, ég loki máli mínu. Takk fyrir. Já. Það hefur verið óskað til fundarhlýi og við gerum fundarhlýja. Við hefjum þá fundar nýju eftir fundarhlýja. Við erum að ræða mál númer 1-6 og það er einn af mældarskáum það mál, það er Sveinn Óskar. Gjörðu svo vel. Takk að það fórstu. Ég vil bara árétta að við erum að tala um mál er fengið samningi milli Mosfellsbæjar og vegagerðar mikilvægan vegkafla í bænum. Vegkafla sem gengur í gegnum bæinn og hefur verið flöskuháls bara í umferðinu fyrir landið allt. Það að blanda þriðja aðila með þessum hætti í þann samning er stór mál. Og ég vil meina að með þessum tengingum sem þessi þriðja aðili á við æðstu stjórn bæjarins sé mjög óheflega. En bókunin skýr, hún einföld og lítur einfaldlega að því er mér fyrst eðlilegt að skrifa undir slíka samning, en það er vissulega ábyrgð þess sem skrifar undir þá og það er pólitískt ábyrgð í þessu fólki. En ég þykir leitt að heyra að fólk telji þetta í lagi, en það er bara mat þessu eins. Já, Gerður, það eru ekki fleiri hvassi hljóðsumálið, þá lít ég svo á að umræðinsu lokið, það liggur hér fyrir bókun frá bæjarfulltrúa Miðflokksins sem að forseti ætlar að lesa núna. Hún hljóðar þannig, fulltrúa Miðflokksins telur ekki hæfa að bæjarstjóri rítni undir samning þennan, það sem um er að ræða samning, það sem þriðji aðili og venslamaður bæjarstjórans og bæjarfulltrúans er tilgreindur í þeim samningi, þrátt fyrir að vísa sér til annars samnings þar að lútandi. Það var búið að óska eftir fundarhlýi. Forseti, það var
Já, við hefum þá fundað nýju ágættu bæjarfulltrúar eftir fundahlé. Við erum ennþá að ræða mál númer 6 í fundargerð bæjarráð frá 27. mars. Og það bæjarfulltrúi og bæjarstjóri Haraldur Sverrisson bað fundahlé og hefur óskað eftir að fá að taka til máls og lesa bókun. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk fyrir. Þetta er bókun frá bæjarstjóra einum. Ekki neinum flokki. Hún hljóða svo, samningur við vegagerðina vegna þessa máls hefur verið til umræði í bæjarráði oftar en einu sinni og ekki hefur áður verið gerður ágreiningur hæfi bæjarstjóra. Í máli þessu hefur bæjarstjóri unnið að heilindum í að gæta hagsmuna bæjarins, bæjarbúa og þeirra sem fara um Vesturlandsveg. Það kemur því óvart að gerða sér athugasemdir við hæfi bæjarstjóra á þessu stigi málsins. Í ljósi þeirra umræði sem farið hefur fram á þessum bæjarstjórnarfundi, þar sem vegið hefur verið ómaklega bæjarstjóra og málefnum fjölskyldu hans, lýsir bæjarstjóri því yfir að hann mun ekki taka frekari þátt í meðferð þessa máls. Umræða mikilvægt hagsmunamál og ekki í boði að önnur allsendis óskyld mál blandi sinn afgreiðslu þess. Já, þetta var bókun frá Haraldi Sverrissyni. Það hefur verið óskað eftir fundarliði hérna. Ásgeir Sveinsson hefur óskað eftir fundarliði og við gerum fundarliði. Já, við hefjum þá fund á nýju og við erum að ræða ennþá fundargerð bæjarráðs nr. 1436 frá 27. mars. Sjötta mál, samningar vegna tvöföldun Vesturlandsvegar. Ásgeir Sveinsson sem að baða fundarliði fær nú orðið. Gerðu svo vel, Ásgeir. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúar, ég ætla að lesa hérna upp bókun frá hluta af meiri hluta bæjarstjórnar Mosfellsbæjar í máli númer 6 sem varðar samning vegagerðarinnar og Mosfellsbæjar tvöföldun Vesturlandsvegar. Bókunin hljóðar svo að ég má lesa hann upp frá sitt. Fulltrúar í meiri hluta bæjarstjórnar Mosfellsbæjar, Ásgeir Sveinsson, Rúnar Bragi Guðlaugsson, Kolbrún Þorsteinsdóttir og Bjarki Bjarnason taka undir bókun bæjarstjóra og lýsa yfir fullum stuðningi við störf hans í þessu máli samning vegagerðarinnar við Mosfellsbæ tvöföldun Vesturlandsvegar. Bæjarstjóri hefur lagt mikla vinnu í að koma þessari mikilvægu samgöngubót í höfn og er það mjög ómaklegt að fulltrúum M og L-lista í minnihluta bæjarstjórnar Mosfellsbæjar að blanda óskyldum málum inn í afgreiðslu þess. Þetta var bókun frá meirihluta bæjarstjórnar fyrir utan bæjarstjóra og bæjarfulltrúa Harald. Takk. Já, það hefur verið óskað eftir afriti af bókun bæjarstjóra. Forseti. Já. Bara að óska eftir því þegar að málið kemur til afgreiðslu að þá mun ég víkja fundi. Já, einmitt. Það er bara ábending að óska eftir, Stefán Hómar Jónsson bæjarfulltrúi hefur óskað eftir fundarliði, við tökum fundarliði. Það er ekki neinn mynd hjá honum, sjá hann ekki. Nei. Heiðar, komið. Já, við hefum þá fundað nýju ágæti bæjarfulltrúar og ræðum ennþá sjötta mál, samningar vegna tvöföldunar Vesturlandsvegar 2019-2020 í fundargerð bæjarráðs. Frá 27. mars, Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi óskaði til fundarliði og ég gef honum orðið, en áður en að hann fari að taka til máls þá verður tekið sérstaklega fram að bæjarfulltrúi og bæjarstjóri Haraldur Sverrisson hefur óskað víkja fundi meðan að þetta mál verður rætt og til lykta leitt á þessum fundi og hann hefur semst yfirgefið fundin og tekur ekki þátt í umræðum frekar eða atkvæðagreiðslunni en við förum semst í atkvæðagreiðslu núna við fljótlega. En gerðu svo vel, Stefán Ómar. Já, þakka þér fyrir forseti og ágættu bæjarfulltrúar. Það er örstutt bókum frá okkur bæjarfulltrúum M og L-lista sem hljóðar þannig. Bókun M og L-lista, bæjarfulltrúum Miðflokksins og vina Mosfellsbæjar árétta. Hér er mikilvægt verkefni að ræða og skynsamlegt fyrir bæði framgang verkefnisins og afgreiðslu þess og að enginn vafi leiki á
að það náði fram að ganga. Því ber að fagna að bæjarstjóri segi sig frá málinu. Svo mörgur þau voru fórseti, gjör svo vel. Já, takk. Nú, það er þá komið að atkvæðagreiðslu í þessu staka máli, það að segja áli nr. 6, samningar vegna tvöföldunar Vesturlandsvegar 2019-2020 og þá verður komið að því að greiða atkvæði rafrænt í spjallinu og það er þá bara já og nei og sit hjá. Það að segja, þá les ég þetta formlega upp, ágættu bæjarfulltrúar, þessi staðfesta niðursögðu bæjaráðs í þessu málin 1-6 á fundi sínum 27. mars síðastliðin atkvæðagreiðsla hafin. Forseti, já. Ég í vandræðum með að skrifa inn á spjallið. Já. Þannig að ég verð að fá að greiða atkvæði svona munnlega, er það í lagi? Já, ég held að við getum erum bara hérna undanfengu á því. Þá segi ég já. Já. Það ýmislegt sem að kemur upp á í þessum fundarbúnaði okkar á þessum tímum. Það ég nú að voru að telja hérna. Já, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rámtali hjá mér, sjáðu þetta hjá mér, getur þið ekki? Það ekki 7. Forseti, ég sé að Sveinn Óskar sendi prívat, ég veit ekki hvað það hefur lent. Já, prívat á hvern. Hann er Valdimar er búinn að greiða atkvæði 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Svo mitt, 8. 8-0. 8-0, já, það var, já. Það er ekki 14-2. En hérna, þá erum við nú búinn að ræða ákveða þetta mál og við erum ennþá í sjálfu sér í fundargerð bæjaráðs frá 27. mars. Við erum búinn að ákveða tvö mál. Mál nr. 2 og mál nr. 6. Þannig ég gef orðið laust um önnum mál ef að bæjarfulltrúar vilja ræða það, en ég er alltaf hérna... Viltu ekki bíða þér að bæjarstjóri komið aftur til fundar? Já. Já, fundarritari, getur þú sent skeyti á bæjarfulltrúar Harald? Einhverjum mættur. Hann er mættur. Hann er mættur, já. Já, Haraldur er mættur og við heldum það áfram með fundin. Og fórstuð gefa það orðið laust öll mál. Önnur en mál nr. 2 og mál nr. 6. Er einhver sem við ræða eitthvað þar og það er komið hér. Sveinn Óskar, bæjarfulltrúi og hefur óskað eftir að taka til máli nr. 5. Það heitir grasláttur og hirðing í Mosfellsbæ. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Það fyrir forseti. Ég sé þennan lið þarna. Ég markmið er að fara með útboð á EES-svæðinu. Ef ég ekki ferði rétt hingað til, þá hefur eitt íþróttafélag í bænum, það er golfklúburinn hérna í bænum, sem hefur fengið að sinna þessum verkum. Ég á sínum tíma áréttaði að þetta gæti líka valdið ákveðin kostnaði vegna þess að þessi tæki hjá golfklúbnum eru mjög viðkvæm og þekki það frá aðilum sem hafa starfað við garðslátt á öðrum svæðum en golföllum og líka golföllum. Þannig að ég var að veltaði fyrir mér hvaða breytingar átti sér stað með þessu, hvort að golfklúbum sé hættur við að sinna þessu sem að var náttúrulega ákveðin tekilinn
hvaða breytingar urðu þarna á þessu að þetta er að fara í þetta ferli, bara fá upplýsingar það. Haraldur, Sverrisson að beða orðið, gerðu svo þar, Haraldur. Já, forseti, bara út af þessu og svara þessu. Ástæðan er fallega svo að þetta verkefni hefur vaxið með stækkun bæjarins og það er orðið það stórt að samkvæmt bara útboðsreglum þá er það þarfnast það útboðs. Kostnaðaráætlun kemur hérna fram í minnisblaði, þannig að geta að fara að tala hana hér á bæjarstjórnarfundi opnum. Hún er í raun og veru hærri heldur en viðmiðunarmörk eru fyrir verkefni sem þarf að bjóða út og þess vegna er þessi ákvörðun tekin. Þannig að hérna, það er bara til þess að uppfylla reglur um opinber innkaup að bjóða verkefni út. Ég kemur mér svo sem ekkert óvart að golfklúbbur Mosfellsbæjar myndi bjóða verkefni en það er bara þeirra ákvörðun. Orðið laust annað mál, er enginn búinn að biðja um orðið. Þá lít ég svo á að umræðan sé lokið það mál, orðið er ennþá laust um mál sem ekki á er rætt hér. Það er enginn hvað sé ljós hérna á spjallinu. Þá lít ég svo á að umræðan sé lokið þessa fundargerð og þá er komið að atkvæðagreiðslu aftur og nú greiðum við atkvæði þessum og þetta er þannig að þeir segja já sem að staðfest að funda að gera bæjaráðs öll málin nema málnum og sex sem búar ykkur aðkvæðum og aðkvæðagreist er hafin. Þetta er eins og alþingi. Ég segi já af því að ég þarf að fá að hafa þetta lefi á þessum fundi. Já. Það byrja fundarritar að bara telja þetta saman allt hérna, þetta ekki komið. Það er allir búin að greiða hvað þið. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rétt, þá var hann komið nýja ákvæði. Þetta er ekki rétt talið hjá fórsetar. Þess að er þetta að sjá þetta að ég, þá var fundargerðin staðfest með nýja ákvæðum. Það var greitt sérstaklega ákvæði málum 6. Þá förum við í áfram. Það var bara einn fundur í bæjaráði sem við tókum fyrir og við förum þá í skipulagsnefnd. Hún hélt fund 27. mars. Það er bara tvær fundargerðir frá nefndum bæjarins að þessu sinni, en þá átti dagurinn að tekið snemma, klukka 7 hádegis, 13 mál á dagskrá og ég ætla ekki að voru laust, það reyndar hérna aðeins að bakka ágæti bæjarfulltrúar með atkvæðagreiðsluna. Bæjarfulltrúi Stefán, varst þú ekki búinn að greiða atkvæði, síðasta mál? Fyrirgjöðu fórseti, ég hef sett þetta eitthvað í prívat. Ég hef sett þetta eitthvað á prívat en hérna atkvæði mitt á að vera þarna. Fyrirgjöðu þetta. Allt í góðu, en við erum komin í sérst í skipulagsnefndina og þar hefur engin beðið orðið og þá er umræða lokið um þessa. Nei. Ég sé ekki betur en Valdimar sé að beðið orðið fórseti. Valdimar Birgisson hefur sannlega beðum orðið 746. Hversu vel, Valdimar? Já, takk fyrir það, herra fórseti, ágæta bæjarstjórn. Ég ætla að ræða mál númer 26, breyting á aðalskipulagi og deiliskipulagi við Dalland. Þetta mál hefur verið talsvert í umræðinni hjá okkur, komin á bæjarráðsfund á síðasta ári og var þar talsvert til umfjöllunar. Þar var sem sagt umfjöllunin breyting og aðalskipulagi og það sem að kom fram að hérna, eigundur lands sem að kallast núna 1, 2, 3, 6, 5, 2
afkomendur fyrir eiganda Dallands báðum það að fá að deiluskipuleggja en fá nýta landi sem landbúnaðarland enda væri það þannig skilgreint á landbúnaðarlandi væri á þeirra landi síðan hefur margt gerst og hérna það óþarfa kannski að fara ítarlega yfir söguna ég held að við þekkjum þetta flest hvernig þetta hefur þróast og nú sem sagt komið ljós að hluti af þessu landi var Mósesbær hélt að það Mósesbær hefði keypt þetta land 68 eða 69 og svo kemur í ljós þeir áttu að þinglýsa leigusamning um það land við núverandi eiganda Dallands að Mósesbær átti ekki landið. Og hérna en engu að síður virðist sem að eigundu Dallands hafi staðið þeirri trú að þeir hafi engu að síður leigt landið. Það eru alveg fullt af spurningum þarna sem að mér finnst vera ósvarað. Fyrir að fyrsta sko þannig talaði einhvern samning sem að lögmaður Mósesbær hafi gert við hérna hlutaðendur. Þessi samningur fylgir ekki með í málinu hjá skipulagsnefnd. Þannig að mér er svona til efsum það að skipulagsnefnd hafi vald til þess að hérna ljúka þessu máli á þennan hátt. Þannig ég legg til að því verði vísað í bæjarráð til afgreiðslu og að samningurinn sem að, á að vera hann á bakvið, hann fylgir með. Þannig er ekki maður ræða sko, hluta til jú breytinga á skipulagi og breytinga á skipulagi en þannig er líka samningu sem að, ég held að þurfum að taka til en þurfum að ræðum í bæjarráði og þess að leggja til að þetta mál verði vísað í bæjarráð. Já, það sem sagt Valdimar leggur þetta til eins og þið heyrðið bæjarfulltrúi en það nú engin beðið orðið. Ég var að beðið orðið, forseti. Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Komin hérna. Takk fyrir það, forseti. Takk fyrir það, forseti bæjarfulltrúar. Ég kem hér ekkert upp, ég sit bara hér sem fastast. En alltaf samt að tala þetta mál, breytinga á aðalskipulagi og deiliskipulagi Dalland. Það er spurning að það er, samningur liggur ekki fyrir, heldur það sem að skipulagsnefnd bókaði á sínum fundi var að það fela lögmanni að ganga frá samningum byggðum á þeim hérna drögum sem að liggja fyrir í málinu og þetta er eins og Valdimar segir réttilega þetta er margt mjög sérstakt mál og margslungið og það sem gerðist í því var það eftir að það var búið að vísa því til endurskoðun aðskipulags eins og við höfum gert með önnur mál sem að lúta að breytingu aðskipulagi þá kom þetta misræmi í ljós varandi skráningu á litlum hlut af þessu landi, lítið landsbyldu þar sem að var talið að hefði verið eigum og spæra, svo kemur það í ljós að því hafði ekki verið, já, ekki einhvern veginn gengið frá því að réttum hátt fyrir cirka 50 ára síðan, þannig að hérna, með því að þá var komin, ég vil bara segja, hola fyrir þessa landeigendur að nýta sér þetta og þannig að það var þá farið í það að ganga frá er einn að ganga frá málum með þessum hætti sem að lagt er þarna til, en það er ekki búið að ganga frá samningi. Það er spurning hvort að Heiðar vill kannski koma aðeins inn í þessa umræðu. Nei, við erum ekki bæjarráð, þannig að hann maður ekki. Þannig að hérna, alls ekki það. En ég lít að þannig á málið að hérna, eins og stendur í hérna, bókun hérna, þessa fundagerðar hjá skipulagsnefnd. Að það er það lagt til að sem sagt honum lögmanni bæjarins skal falið að ganga frá samkomulagi við málsaðila og ef ég þekki rétt að þá þarf sá samningur að koma fyrir bæjarráð til samþykktar þegar að hann liggur fyrir. Þannig að
það þarf í rauninni ekki að gera þetta Valdimar með þessum hætti sem þú ert að gera vegna þess að það, ég held að gerist automatískt og það leiðir til mig einhver ef það ekki vel. Takk fyrir. Já, það tveir að mæla skal núna, það Stefán Ómar næstur og síðan Haraldur, gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, takk fyrir og ágætu bæjarfulltrúar. Já, bara svona rétt að bæta við það sem að formaður skipulagsnefndar sagði að þetta á eftir að koma inn í bæjarráð klárlega aftur sko, þegar og ef þessar samninga umleitanir bera árangur. Það má kannski segja þessi bókun eins og skipulagsnefnd bókar, hún sé kannski pínulítið ónákvæm og villandi og ekkert skrítið kannski að bæjarfulltrúi Valdimar dragið þessa ályktun sem hann dró í ræðu sinni áðan. En ég tek undir það bara með formanni að þetta fer, minn skilningur er klárlega sá og þetta fer náttúrulega inn í bæjaráð og þarf að fá umfjöllun þar og svo eftir atvikum þá staðfestingu í fundagerðinni inn í bæjarstjórn. Þannig að þetta er svona á bara byrjunarstigi ennþá. Takk. Já, Haraldur. Já, fórseti, ég reyndi að sko klikkað á sig, ég bað Heiðar orðið, þannig ekki efri von, þannig að hérna, ég var það svo eftir, ég ætlaði mér að vera undan, og nú veit svo til að bæði fulltrúar Ásgeir Sveinsson og Stefán Ómar eru búin að segja nákvæmlega það sem ég ætlaði að segja, bara að segja að þetta mál náttúrulega ekki fullnaðar agnarsla, heldur þar það að koma inn í bæjaróð, og en ég, ef að bæjarstjórn vill, sko, þá finnst mér í rauninni verið alltaf að bæta við einhverju setningu og berið svo niðurstaða bæjarráði, mér vilja það og finnst það eitthvað óstýrt. En minn skilningur nákvæmlega þessi að málið fari inn í bæjarráð þegar að búið er að gera einhvern uppkast eða samkomulag sem að lögumaðurinn hefur þá rætt við málsæðalum. Valdimar Birgisson, gjör svo vel. Já, ég vil bara árétta þetta aftur. Ég tel að hérna, þetta mál sé vanreifað þarna inni og hérna, fyrsta lagi það fylgir ekki með þessi samningur eða samningdrögin. Þau hljóta náttúrulega þurfa að fylgja með þessum með máli þegar að vera að veita sko, lögmanni heimil til þess að ganga frá samningi. Og ég held að þetta sé ekki sko, það að maður sé einhvern veginn að miskilja það sem er sagt hana. Af því það segir, niðurstaðan er, minnisblaði kynnt og lögmanni bæjarins skal falið að ganga frá samkomulagi við málsaðara. Og í hverju felst það? Væntanlega skrifa undir samning. Ég get ekki skilið þetta annað á öðruvísi og hérna, þannig að ég mælist þess að eftir sem að við breytum þá þessari hérna, niðurstöðu. Þannig að það verið sagt og vísa til hérna bæjaráð. Svo ég held að bæjaráð ætti að hafa eitthvað það að segja í hvað átt þessi samningur ætti að fara. Já, þetta er formleg tillaga frá, skil ég, Kliki Valdimar að bæta þessu við að við skulum halda áfram með mælendarskrána. Nei, formleg tillaga það að vísa þessu til bæjaráðs. Já. Anna Sigríður er næst, gjör svo vel Anna Sigríður. Já, takk. Hérna, ég vil bara taka undir það sem að bæjarfulltrúi Valdimar er að koma inn á hér, þessi, sko, allavega er bókun og afgreiðsla skipulagsnefndar að mér finnst nánast óskiljanlega, sko, og það fylgir ekki það sem að kynnt fyrir nefndinni, nema náttúrulega minnisblæði, það þá mæntalega verið kynnt eitthvað samningsdrög eða eitthvað sem ætti að vera þar, þannig að og ég tel að þetta mál ætti að fara bara inn í bæjaráð aftur núna á þessum punkti því að eins og hér er komið fram þá er ýmsi fletir á þessu og það væri bara svona hreinna og beinna að setja að þanga því að hérna þessi allavega í mín eyru þá hljómar þessi bókun og ákveðsa skipulagsnefndar þetta er sérkennilega. Ásgeir Sveinsson er næstur á mælendaskrá, gerðu svo vel, Ásgeir. Fyrir það, forseti bæjarfulltrúar, ég vil taka fram að ég hef ekkert á móti því að það verið bætt við sérstaklega setningu það að hérna, í þessa bókuna að þetta verið fært inn í bæjara. Það sem ég vil bara ítreka og veit ekki hvort að einhver miskilningur, það kemur fram í minnisblaðinu hvaða lausn er sjáanlega í málinu, samkvæmt svona þeim viðræðan sem hafa átt sér stað. Það var ekki samningur kynntur fyrir
skipulagsnefnd og það var heldur engin samningur lagður fyrir hana vegna hann ekki til. Við erum að óska eftir því að þessi samningur verði gerður og ef hann næst á þeim grundvelli sem að kemur fram í áliti lögmannsins í þessu minnisblaði, þá verði það lagt fyrir bæjaráð og fengi þá alltaf þá umfjöllun og umræðu eins og kom fram að bæjarfulltrúa Stefán Ómari bæði þá í bæjarráði og bæjarstjórn. Þannig að það er engin áhald það að með þeim hætti viljum við gera þetta. Þannig að ég sé ekki alveg vandamál en við skulum bara vera með belt og axlaböndi því að þeim efnum. En það er ekki hægt að leggja, fyrir samning, það er drauga samningi sem að er ekki til og er ekki búið að gera. Það er kannski það sem ég vil koma fram. Takk fyrir. Enginn að mælaskrá, svo ég kom aðeins inn í þetta sem forseti. Niðurstaðan var þessi, minnisblað er kynnt og lögmann í bæjarins skal falið að ganga frá samkomulagi við málsaðila. Mér heyrist svona á þeim sem hafa verið tekið til máls að það sé svona vilji til þess að bæta hana við. Samkomulagi verði lagt fyrir bæjarráðs. Það er svona það sem að tillaga þín er bæjarfulltrúi Valdimar. Nei, mín tillaga gekk út að vísa málunum til bæjarráðs. Já. Ok. Hérna, ég held til rétt að við gerum hérna stutt fundalje og ræðum þetta aðeins nánar. Já, við hefum þá fundan í og þá varum gert verið að ræða hér fyrir fundalið sjötta mál í fundagerð skipulagsnefndar frá 27. mars. Sjötta málið ber þennan titil, breyting á aðalskipulagi og deiliskipulagi, Dalland. 1, 2, 3, 6, 2, 5 og svo framvegis. Niðurstaða skipulagsnefndar var svolhjóðandi, minnisblaðið er kynnt og lögmann í bæjarins skal fari að ganga frá samkomulagi og forseti að það leggja fram viðbót við þann texta sem að væri tillögu sem að hljóma svona. Afgreiðsla 512. fundar skipulagsnefndar samþykkt á 758. fundi bæjarstjóra með X atkvæðum með þeirri breytingu að drög að samkomulaginu verði lagt fyrir bæjaráð og við greiðum þá atkvæði núna um þetta. Þetta einstaka mál með þessari viðbót. Annars er þú ert komin í samband þarna. Mér sýnist að það sé að telja hérna. Fundarritari, geturðu hérna hjálpa forseta hans með hvað niðurstaðan er? Átta núll. Já, er ekki örgulega talið, fórstu ekki að talið á rétt, 9-0 fyrir ekki þið. 9-0, þetta er samþykkt, þetta mál, þá var það úr sögunni að sinni. Ég gef orðið laust önnur mál, þarna voru 13 mál, þá skrá. Við skulum sjá. Það hefur enginn beðum orðið þannig að ég lít á að umræðan sé lokið. Umræðan er lokið fundagerð skipulagsnefndar. Við göngum til atkvæði öll hin málin að búa greið atkvæði mál númer 6. Það sem staðfesta fundagerð skipulagsnefndar eins og einstök mál bera með sér, þó ekki mál númer 2 og 6, eru bennir að ganga til atkvæða.
Allir búnir að greiða atkvæði. Og niðurstaðan við fundarritari, geturðu talið þetta saman hérna? Fram og aftur hérna, hundinu við. Fórseti, það vantar þitt atkvæði. Nei, ég var búin að senda það á hann. Já. Það ekki farið, það ennþá inn í póstunum. Já. Það var það 9-0. Þá erum við búin að afgreiða þessa fundagerð. Þá kemur önnur nefnd hér. Sem líka árrisul heldur fund klukkan 7 á mánana, eins og skipulagsnefndin. Það fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar og þar voru 7 mál á dagskrá, fundurinn var nr. 292 og fór fram 17. mars síðastliðin. Og var það sjálfsögðu fjárfundur, eins og önnur aðri fundir í nefndum bæjarins eru núna. Það sjömál á dagskrá og það hefur Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið fyrsta mál sem reglur styrki til náms, verkfæra og tækjakaupa fatlaðs fólks 2020. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, takk fyrir það og ágætum að eftir þrjóðar. Bara rétt svona minna á það að við þurfum okkur alltaf staðfesta þessar reglur, bæði 3.1 og 3.2 og 3.5 reyndar, svona skokkur inn í annað. En það var aukaatriði þessa, en ég ætla bara að lýsa sérstaklega ánægju með nýja grein áfrýjunarmöguleika sem er núna búið að skýra miklu betur og bara reglurnar í heilsinni, en sérstaklega þennan þátt, ég myndi svona bara hafa orð á því, fórseti, takk fyrir. Já, fleiri sem vilja ræða þetta fyrsta mál sem bæjarfulltrú Stefán Ómar var að ræða, það svo virðist ekki vera. Hann var að benda svona að við varum að samþætta ákveðna hluti þetta í fundagerð fjölskyldunefndar. Þá líti ég svo á að málin umræðum fyrsta mál sé lokið, orðið laust hinn málin. Einhver vill ræða það. Það kveðið sem ekki hljóðs á umræðum. Jó, veitum við. Jó. Það kom hér datt hérna inn. Kolbrún Þorsteinsdóttir, þú varst að byrja málið. Þó ekki fyrsta málið það. Nei, ekki fyrsta málið. Gjörðu svo vel og svo, já, gjörðu svo vel. Kolbrún. Það mál nr. 3.4, stefnumótun í málaflokki fatlaðs fólks. Ég bara benda á þetta mál og lýsa bara ánægju minni með það að það sé að fara að hefja þessa stefnumótunar vinnu í þessi málaflokki, en segja framt að málinu hefur verið frestað eins og öll öðru, en mér langaði bara að bara lýsa ánægju minni með þetta og hvað þetta mikilvægt að við hefjum þessa vinnu hér í okkar sveitarfélagi. Já, það er engi frekar beðið orðið það sem Kolbrún var að tala það mál, stefnumótun í málefni fatlaðs fólks, þá er umræðum lokið það. Jú, en við erum nú við, Rúnabræ, Stefán Ómar næstur á mælendaskrá, vill ræða annað mál, en Rúnabræ, vilt þú ræða fjórðamál sem Kolbrún var að ræða? Já, fyrst ég ætlaði nú bara að því að Kolbrún myndist á það, þá var búið að setja á þannan fund og búið að auðlýsa hann í bæjarblaðinu Mosfellingi, þannig að ég ætlaði nú bara að og það var áréttað á þessum fundi að út af ástandinu þá var hann að sjálfsögðu frestaðum á ákveðin tíma. Það var það sem ég vildi segja. Það var umræðan lokið fjórðamál sem Kolbrún og Rúnabræði voru að ræða, en Stefán Ómar var búinn að biðja orðið annað mál, það er að segja mál nr. 2 sem heitir reglur skammtíma dvöl. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, takk fyrir það og ágætu bæjarfulltrúar. Bara vinna aftur á það, spurning hvort að ritari fundarins hefur það alveg skýrst á skorunort að við erum að staðfesta þessar reglur í 3.1 og 3.2, en við 3.2 að þar rak ég augun í að það vantar inn, það er engin fjórðagrein, kannski
kannski vantar við þessa fjórðugrein eða kannski númeringin sem er grunnað kannski frekar að númeringin hafi eitthvað misfarist og síðan aftur sem sagt í þriðju greininni þar er sem sagt verið að fjalla áfrýjun og ég var að hæla áfrýjunar hérna klásúlunni í 3.1 þarna áðan en þarna er áfrýjun og bara punktur og það er ekkert sagt það eins og það greinlegt og gott í hérna 3.1 hvernig hvert á áfrýju og hvernig og allt þetta að það vantar algjörlega þarna inn í þessa sem var kannski viðst stílbrot með við sko hvað þetta er vel gert í 3.1 en bara ef einhver getur skoða þetta sko að því við erum bara staðfestaða reglurnar og það þarf að vera á hreinu sko hvers það vantar inn fjórðugrein eða hvers það númeringin er röng. En ég vil til bara benda á þetta forseti. Já. Ertu að koma að því, Stefán Ómar, að bæfætturu að þetta sé vanbúið til afgreiðslu? Það gefa þér aftur orðið svo ég bara tala mynda. Já, svona, já, það kemur þannig fyrir sjónir, bara með fullri virðingu fyrir allt og öllum, að við þurfum að hafa þetta nú að hreina og við afgreiðum reglur hvort að þeir eru hugsanlega þessum annmarka háðar að það vanti fjórðugreinin og ef ekki að þá er númeringin allavega svolítið brúður, ég myndi bara, já, vilja bara nefndin tækja þetta kannski bara aftur og... Forseti allar að gera stutt fundahlé. Komið fundahlé eða hvað? Það komið? Nei. Hey, það ekki komið. Já. Það ekki komið, ég ætla aðeins að Þetta var málið, aðsakið. Já, við hefjum þá fund á nýju og erum að ræða ennþá fundagerð fjölskyldunarnefndar frá 17. mars. Bæjarstjórn þarf að greiða atkvæði sérstaklega þrjú mál hérna. Mál nummer eitt sem heitir reglur styrki til náms, verkfæra og tækjakaupa, fatlaðsfólks 2020, mál 2, sem heitir reglur skammtíðadvöl og mál 5, sem heitir reglur gjaldskrá vegna greiðslu lögmannskostnaðar í barnaverndarmálum. Það við göngum nú til atkvæða öll þessi mál í einu lagi og þetta hljómar þá þannig að ég ber upp í hérna þeir sem að staðfesta og datt þetta hérna út hjá mér hérna þeir sem að staðfesta afgreiðslu fjölskyldunefndar í þess fylgreindu málum og samþykki það reglur sem að voru undir málinu eru beðnir að svara með jái og Ég ætla að byrja svo að ritara að telja saman aðkvæðin. Nýjustu tölur úr Rússnesk kosning. Jæja, við skulum sjá hvernig niðurstaðan verður. Allir búin að greiða atkvæði. Það verður að telja atkvæði. Það er 9-0. 9-0. Og þá færist til bókar. Þá erum við búin að ljúka þetta á getur bæjarfulltrúar þremur málum. Ég gef orðið laust önnur mál sem að þarna voru að dagskrá ef einhver vill ræða eitthvað þar. Fjölskyldunefnd frá 17. mars. Það
biður enginn um orðið og þá staðfestum við eða sem sagt leggjum upp til að hvaða hvort að bæjarfulltrúar að staðfesta niðurstöðu nefndarinnar í þeim málum sem ekki var greitt um atkvæði áðan og þá var það aftur atkvæðagreiðsla. Nýjastu tölur Mosfellskjördæmi 9-0. Þá var þetta frá. Þetta voru fundargerð nefnda. Þá er komið að lið sem heitir almenn erindi og þar er nú mál sem snertir alla heimsbyggðina, skulum við orða þannig, COVID-19. Liðurinn heitir viðbrögð við efnahagslegum afleiðingum COVID-19. Það liggja fyrir tillögur í 11 liðum vegna efnahagslegra afleiðinga. Það búið að vera að vinna hér mikið starf og nú þetta komið hér inn á borð bæjarstjórnar. Ég ætla að gefa framkvæmdastjóra bæjarfélagsins Haraldi Sverrissyni orðið til þess að fara aðeins yfir þetta og síðan verður orðið gefið laust. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti. Ég ætla nú kannski líka bara með þínu leyfi að fá að lesa upp allar þessar tillögur. Það eru ekki aðgengilegri sjálfur sér fyrir hérna þá sem kunna að horfa á þennan fund í framhaldinu. Það leyfi þitt til þess. Já, það er mjög gott. En kannski geta þessi upphafi, þetta eru sem sagt tillögur sem snerta alveg segjar afslætti og greiðslufresti af gjöldum, fasteignagjöldum og svo líka gjöldum í leikskóla og í frístund. Og þessar tvær tillögur sem eru númer 1 og 2 í þessu tillögu skjali eru sameiginlega tillögur sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðin, annars vegar tillögum fasteignagjöldin er sameiginlega tillaga allra sveitarfélaga og höfuðborgarsvæða nema Reykjavíkur sem var búin að tilkynna um sína meðferð á þeim málum áður. En tillaga númer 2 gjöld vegna leikskóla, grunnskóla og frístundar er sameiginleg tillaga allra sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðisins. Hinar tillögurnar, tillögur 3 til 11 eru tillögur sem eru svona meira að snúa að okkur hér í Mosfellsbæ og eiga við okkar starfsemi þar. En þá ætla ég að fá bara að lesa upp hérna þessa tillögur og það getur nú tekur smá tíma. Hversu vel? Bæjarstjórn Mosfellsbæjar samþykkir eftirfarandi aðgerðir vegna afleiðinga af COVID-19. 1. Í fyrsta lagi að fresta greiðslu fasteignaskatts og fasteignagjalda. Þannig verið gjaldum fasteignaskatta og fasteignagjalda ársins fjölga til að létta mánaðlega greiðslubyrði íbúa og fyrirtækja. Eftir stöðum ógjald fallin af fasteignaskatta og fasteignagjalda ársins fyrir íbúar og atvinnuhúsnæði verið dreift á mánuðina apríl-mæ til desember og munið því að engin fasteignagjöld verið innheimt á næsta gjalddaga. Þetta er gert til þess að létta undir með þeim aðilum sem nú þegar hafa fundið fyrir eða munið finna fyrir tekjufalli vegna þeirra efnahagsaðstæðna sem nú ríkja. Eigendur atvinnuhúsnæði sem hafa orðið fyrir verulegu tekjutapi geta sótt frestun allt að þriggja gjalddaga fasteignaskatta og fasteignagjalda sem færist á fyrstu mánuði ársins 2021. Með verulegu tekjutapi er átt við að minnstakosti 25% tekjufalli milli sömu mánaða á árunum 2019 og 2020. Og í öðru lagi að gjöld vegna leikskóla, grunnskóla og frístundar verði lækkuð, felld niður eða leiðrétt í samræmi við skerðingu þjónustu vegna afleiðinga af COVID-19 til samræmis við reglur sem fræðslu og frístundarsvið Mosfellsbæjar setur. Við innheimtu þjónustugjalda hefur tekið tillit til stöðu þeirra einstaklinga sem kunna að lenda í greiðslu vanda vegna efnahagsaðstæðna. Í þriðja lagi að það er verðlagshækkanir þjónustugjalda sem átti að taka gildi 1. ágúst verði frestað fram á næsta ár. Er að ræða mataráskrift í skólum, frístund, tónlistarskóla og skólahljómsveit. Þessi aðgerð styður við allar barnafjölskyldur í Mosfellsbæ. Þetta hafi verið með ranga útgáfu, afsakið, forseti.
Já, fyrir gefði að í fjórðalagi að sundkort og annar áskort taki mið af skertum opnunartíma og gildistími framlengdur sem því nemur. Að leikskólagjöld lækki 5% þann 1. ágúst sem er hluti af stefnu bæjarins lækkun leikskólagjalda á kjörtíðumbilinu enda gerir fjárhagsáætlun ársins ráð fyrir þessari lækkun. Í sjötta lagi að veittur verði sveigjanleiki í samningsbundnum greiðslum til íþrótta- og tómstundafélaga. Markmið þessar aðgerðar er að verja rekstur félaganna og eiga möguleika á að færa framlög til þeirra framar í tíma til að mæta tekjufalli. Í sjöunda lagi að færa fyrirhugaða viðhaldsframkvæmdir ársins í stofnun er bæðinist framar á árið og nýta þannig það svigrúm til framkvæmda sem myndast við takmarkaða starfsemi stofnana í samkomubanni. Framkvæmdir á vegum Mosfellsbæjar árið 2020 verða í sögulegu hámarki enda sveitarfélagið í örum vexti. Samtals verður framkvæmdir 3 milljarða og má þar nefna byggingu Helgafellsskóla, uppbyggingu íþróttamannvirkja, endurbætur á skólahúsnæði og gatnaframkvæmda svo nokkuð sé nefnt. Í áttunda lagi að unnið verði að því að ná samningu við ríkið að flýta brýnum fjárfestingarverkefnum eins og stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra, hefja samgönguframkvæmdir eins og breikkun Vesturlandsvegar og mikilvægar vegabætur á Þingvallavegi til að auka öryggi vegfarenda. Loks má nefna aðra samgönguframkvæmdir og samgöngusáttmála eins og göngu og hjólastíga og öryggisframkvæmdir eins og undirgöng sem auðveldlega má flýta. Þessar framkvæmdir hafa verið undirbúningi síðustu misseri og því unnt að ráðast í þær með skömmum fyrirvara. Í níundu lagi að ég sé nú reyndar það að ég er með gömlu útgáfana af þessu ágætu tillögu hérna og hvað þetta var þar, ég ætla nú að reyna að finna hérna. Já, að nýndalega fjölskyldusvið afli tölunar að gagna og helstu staðrenda um þróun aðstæðana hjá þeim einstaklingum og fjölskyldum sem leita eftir þjónustu Mosfellsbæjar. Sjónu verið sérstaklega beint að viðkvæmum hópum eins og fötluðu fólki, eldra fólki þeim sem búa við bága afkomu og barnafjölskyldum. Fjölskyldusvið eigi samstarf við félag eldriborgar í Mosfellsbæ og nágrenni, Lágafellssókn og Rauðakrossinn með það að markmiði að miðla upplýsingum til einstaklinga í viðkvæmri stöðu og mögulega þjónustu samfélagsins sem liði því að tryggja þeim nauðsynlega aðdrætti og rjúfa félagslega einangrun. Í tíunda lagi að fræðslu og frístundarsvið afli tölulegra gagna og helstu staðreynda þróun aðstæðna í leik- og grunnskólum og hjá tómstund- og íþróttafélögum. Gögnin og greining þeirra verði nýtt til að leggja mat á það hvort að grípa þurfi til frekari aðgerða. Lagt verður mat og áhrif efnahagsaðstæðna á menntun barna, þátttöku barna í íþrótta- og tómstundastarfi og sumarvinnu ungs fólks. Og jafnframt á síðasta lagi að hlúð verði að starfsmönnum Mosfellsbæjar við þar aðstæður sem nú ríkja með öflugri upplýsingagjöf og þegar við á samvinnu útfærslu breyttra verkefna. Þar aðstæður sem nú ríkja hafa krafist þess að starfsmenn sýni aðlögunarhæfni og ekki sér fyrir endan á áhrifum COVID-19 faraldursins og starfsemi sveitarfélagsins. Starfsmenn Mosfellsbæjar hafa lyft grettistaki með endurskipuleika starfsemi bæjarins og þannig gegn megin hlutverki eða stuðla að því að mikilvæg starfsemi bæjarins haldist órofin. Þetta voru tillögurnar, ég biðst afsökunar á því að hafa aðeins hægt á þessu því að það voru að breytast hér svona fram á fundi og svona í samstarfi bæjarfulltrúa. Og ég var hérna með ranga útgáfu en tókst nú held ég að finna þá réttu, ég vona þá að lesa þetta allt réttu. En þetta eru sem sagt þá tillögur sem að liggja hér fyrir til afgreiðslu bæjarstjórnar það ástand sem nú ríkir. Það er fordæmalaust, það fer ekkert á milli mála og þessar aðgerðir eða þessar tillögur eru það í raun og veru líka. Það liggur síðan fyrir í bæjaráði fyrramáli að fjalla svona dýpara svona rekstrarlega og efnaðislega áhrif það á rekstur Mosfellsbæjar. Þessar tillögur hér eru allar útgjalda aukandi, ef svo má segja, en þó er svo sem ekki núna mjög hávar fjárhæðar ræða, en þó tölu verða.
og eru þar þá viðleitni bæjarfélagsins eða bæjarstjórnum þá til að koma til móts við fyrirtæki og íbúa bæjarins í því ástandi sem núna ríkir og ég vonast til þess að það verði samstaði í bæjarstjórnum að afgreiða þessa tillögur með þessum hætti. Já, hérna, nú er bæjarstjóri farið yfir þetta, allar þessar aðgerðir eða tillögu aðgerðum og orðið laust og Anna Sigríður Gunnarsdóttir hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, takk forseti. Já, það er, má hérna aldrei segja að þessar aðstæður sem við erum virkilega núna eru án hliðstæðna og við erum kannski bara rétt farin að sjá svona helstu, já kannski svona merkjum það hvað getur verið, hvað við eigum eftir að þurfa að eiga við á, hérna á þessu ári. Þær tillögur sem hér liggja fyrir, hérna, ég þarf nú bara að byrja því að segja ég, hérna, að ég styð þær. Þær tóku breytingum frá, hérna, frá upphaflegu tillögum og tóku til greina tillögur sem að, hérna, við sem skipum minnihlutann lögðum fram og ég vil bara segja að þetta er fyrirmyndar að reyna að ná svona samstöðu og samstæðan í þeim aðstæðan sem við erum að fara inn í, þá skiptir samstæðan öllu máli. Og þá er það ekki að mínu viti, meiri hluti og minni hluti sem er að eigast við út frá einhverjum pólitískum forsendum. Nú þurfum við að leggjast á árarnar öll saman. Auðvitað það er örugglega þannig að hvert og eitt okkar hefði mátt gera svona plagg það að leiða aðeins öðruvísi, en ég er sátt við þetta eins og þetta núna. En þetta er bara byrjunin, það þarf síðan að fara í aðgerða áallanir, það þarf að reikna hlutun út og bæjarstjórn nefnir það að við erum að fara að fá kynningu á fjárhagslegum hérna aðstæðum í fyrramálið. Og ég hérna, og leið og ég samþykki og tek undir þessar aðgerða áallan okkar, eða það er kannski ekki alveg rétt orðið, þá vil ég bara ítreka það að það er, ég tel að mjög mikilvægt að í framhaldinu, þegar verður farið í vissar aðgerðir, í samræmi við þetta plagg sem við erum að fjalla núna, að þá verði þess gætt að í hvívetna að reyna að ná sem breiðastri samstöðu um þær aðgerðir sem þarf að fara í. Og það verði virkt samtal á milli hérna, þeirra bæjarfulltrúa sem skipa meirihluta og þeirra bæjarfulltrúa sem skipa minnihluta. Svo ætli ég kannski ekki að hafa fleiri orðum þetta að sinni. Takk. Já, Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið um orðið. Gjör svo vel, Sveinn Óskar. Ég tek heilt og orðið þetta. Ég var búin að orðið þetta áður og var alveg hægt að fyrsta. Ég fyrst með breytingum á þeim og ég sáttu við það. Ég er einhvern tíð með bókun sem að bara endurspegla þetta. Og ég ætla að stertir að senda það á reytarafundari. En ef þú fórsetir vill að ég lesi það upp, þá get ég gert það núna. Já, það er allt í lagi að gera það. Það bara... Ég ætla að senda þér þetta fórseti. En hún hljóðar svona. Bókun M-lista. Þurfum við miðflóknir sem Mosi spæst ykkur heilsugar undir þessi áform vegna COVID-19. Mikilvægt er að áhrif þeirra á rekstur bæjarins séu metnar með reglubundnum hætti. Leita skal einnig við að meta árangur af þeim gagnvart íbúum bæjarins og fyrirtækja. Líkur eru á að afleiðingar þessa fordæmalausa faraldurs sem nú geisar geti orðið langvarandi. Því er hugsanlegt að Mosfellsbær gjörði síðar að bæta við aðgerðir til að koma frekar á móti íbúa og fyrirtæki í Mosfellsbær. Já, þú er lokið máliðinu og það leggur við fótið. Þetta er kannski aftur forseti, það var eitt orð sem var óveikur. Já, ágætt og bæjarritar og fundarritar líka það. Og við höldum áfram, hér er að mælaskrá Valdimar Birgisson, gjörðu svo vel Valdimar. Takk fyrir. Ég ætla að taka heilsugar undir það sem hefur komið hérna fram í málum
máli bæjarfulltrúa Önnu Sigríðar og Sveins og bæjarstjóra. Samstaðan mikilvæg og ég mun styðja þessar aðgerðir. Þetta eru vissulega skrýtni tíma sem við erum að ganga í gegnum og mesta vá sem hefur steðið á okkur. En hérna, það hefur komið fram í svona aðgerðum ríkisstjórnarinn að þau leggja áherslu á þrennt, sko. Það er annars vara varnir og vernd og viðspyrna. Og að hluta til kemur það allt fram í þessum aðgerðum okkar að við erum að vernda fólk og hérna, við erum líka með einhverja viðspyrna. En það líka rétt að sko að hérna við erum rétt að hefja þessa vegferð og við erum eftir að vera að ræða þetta út þetta ár og hugsanlega lengur og við erum eftir að grípa til margvíslegra aðgerða á leiðinni og þetta er eingöngu fyrsta skrefið eins og ég líti á þetta. Þetta er líka sko það sem við höfum verið að gera er að veita einhverja kröftuga viðspyrnu og við höfum verið núna með þessu skjali að benda á það hvað Mosfellsbær er að fara að gera og reyna að flýta þeim framkvæmdum sem að eru hér til þess að veita öflugri viðspyrnu og til þess að koma efnahagslífinu í gang þegar það gerist. Við þurfum sjálfsagt einhvern starf leiðina, mínu haldi að bæta við þessu nýsköpun og fleiri. En ég ætla ekki að hafa þetta mjög langt og ég ætla ekki að bóka. Ég vona að hérna, framvegis getum við svona bara okkur auðnist að hérna, vinna þetta saman. Og ég endurtek sem ég sagt þrisvar á fundum að hérna, fyrir mitt leiti þá býði fram aðstoð og við það að reyna að koma sem sagt að við getum unnið saman að tillögum. Og eins og við erum að gera hér og en jafnframt viljum við veita þeim sem er að stjórna það svigrum til þess að gera það líka. Lýðræði er ekki heldur lifandi lok, við munum líka beita einhverju aðhaldi og vonandi verður það sanngjarnt og hérna málefnilegt. En hérna, en þetta er fyrsta skrefið og fyrsta skrefið er þannig að við allavega stöndum saman og við munum komast út úr þessu og aftur. Það er mikið átt að við reynum að leita alltaf að samkomulaginu í því sem við gerum í þessum mál. Takk. Já, næstu tekur þetta mál spæjafulltrú Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Bæjarfulltrúi ellist að vinna Mosfellsbæjar. Er þá von í brjósti við þessa kringumstæður sem uppi eru í samfélaginu í dag varandi COVID-19 að bæjarfulltrúar allir einsetji sér að vinna náið saman varandi allar þær aðgerðir sem nauðsynlegar eru og nauðsynlegar verða án efa á komandi dögum, vikum og mánuðum. Það skjal sem liggur fyrir undir þessum dagskrálið og ber nafnið viðbrögð við efnahagslegum afleiðingum COVID-19 inni heldur annars vegar nokkrar aðgerðir sem grípa á til strax og hins vegar óútfærð áform varandi önnur atriði. Varandi þessi áformuðu atriði sem á eftir að útfæra nánar og um önnur þau atriði sem ekki er ólíklegt að eigi eftir að skjóta upp kollinum, vona ég að takist sem viðtækust sáttum og allir bæjarfulltrúar geti átt aðkomu að útfærslu þessara atriða strax í upphafi. Að bæjarfulltrúar allir með gegnsæjum hætti ræði, móti, undirbúi og lokum framkvæmi þær aðgerðir sem því miður væntanlega þarf að ráðast í sem mótvægis aðgerðir fyrir einstaklinga, fjölskyldur og fyrirtæki. Bæjarfulltrúi ellist að vinna Mosfellsbæjar mun í fullvissu þess sem hér hefur verið sagt styðja fyrirliggjandi aðgerðir og áform viðbrögð við efnahagslegum afleiðingum COVID-19 og vona að okkur auðnist það að snúa bökum saman. Ef það hefur einhvern tímann verið ástæða, þá er hún núna. Forseti, ég hef lokið máli mínu, takk fyrir. Jó, það er nú enginn að mælaskrá, en orðið er ennþá laust ef einhverju vill taka það til máls.
Svo verðist ekki, við séum sérstaka ástæða til þess að þakka það bara allir sem hafa tjá sig þetta mál núna. Fyrir geðið þar var Kolbrún Þorsteinsdóttir var að koma hér með. Ég var reyndar undan, Bjarki. Já, já, nú var það komið hérna. Ásgeir er undan, það er alveg hérna bókað skáðanum. Það er Ásgeir Sveinsson næstur og síðan Kolbrún. Gerðu svo vel, Ásgeir. Takk fyrir það, fórsættu því, bæði fulltrúar. Ég vil bara taka undir þau orð sem hafa verið sögð hér varðandi það að, hérna sína samstöðu og, í þessu risastóra máli sem við stöndum fram í fyrir. Og ég vil nú að segja það að mér hefur bara fundist það takast afskaplega vel, það sem að er. Það var haldið mjög góðu fundur hjá öllum bæði fulltrúum á mánudagi var það sem að bæjarstjóri kynnti þá vinni sem hafi farið fram hjá honum og embættismönnum og framkvæmdastjórum varðandi útfærslu á þessum tillögum auk þess sem að það hefur farið fram þó nokkuð mikil vinna hjá bæjarstjórunum innan samtöku sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu undanfarna viku eða 10 daga þessi mál. Þannig að þar komu fram sjónarmið sem að var síðan bætt við inn í þessar tillögur og eins og fram hefur komið þá er þetta væntanlega kannski byrjun á einhverju stærra vegna þess að það er ljóst að það þarf að skoða hverjar afleiðingar og lengri tíma afleiðingar þetta mun hafa fyrir fjárhag bæjarins og þá þurfum við væntanlega að hérna, endurskoða það fjárhagsáætlun sem er í gangi fyrir árið 2020 og jafnvel 2021. En bara endurtaka þá óspinna og vonum að þetta eftir að vera unnið í góðri sátt en jafnframt kannski pínu svekti með það að einstaka framboð síða að bóka sérstaklega málið vegna þess að mér fannst það kannski draga aðeins úr þessari samstöðu sem að við hefum alltaf að sína vegna þess að það geta jú allir bókað um þetta mál og flest allir myndu vera sammála þær bókanir en ég ætla svo sem ekki hafa fleiri orð það. Takk fyrir. Kolbrún Þorsteinsdóttir, hún hefði beðið morðið, gerðu svo vel. Langar bara að segja að það fer svolítið mann svona eftir núna það sem framundan er hjá okkur af því að svona það rifjar upp árin hér áður fyrr þegar við fórum í gegnum bankahrunið. Það fer svona að minna óneitanlega svolítið á það ástand en okkur tókst að fara í gegnum það einmitt með mikilli samstöðu og upptakti og talanlegi með starfsfólki bæjarins og hér innan bæjarskrifstofana hvernig fólk vann þetta eins og einn maður og mér finnst það einmitt vera að gerast núna að fólk er bara ótrúlega öflugt í það að standa saman og bæjarstjóri leitt það verkefni mjög vel áfram og ég veit að fólk er mjög mikið að hérna að snúa bökum saman í þessu verkefni og það sem ég finnst bara mjög mikilvægt að við einmitt sýnum þessa samstöðu og ég vil taka undir það sem að Ásgeir sagði áðan varðandi það að komið svolítið óvart þessi sérstaka bókun mjög staðum einn þurfa að kljúfa sig eitthvað frá og bóka með sem er einhvern veginn svona að þetta það liggur svo í hlutarnis eðli að sjálfsögðu skoðum við hvert skref og tökum stöðuna bara eins og hlutirnir gerast og eins og við þurfum að taka stöðuna bara í hverju mánuði en það hvernig landslagi lítur út fjárhagslega hjá bænum og hvað alla aðra hluti varðar. Ég vil sérstaklega lýsa bara ánægjum minni með það hvað okkur hefur tekist að vinna þetta hratt og vel saman og koma að þessum punktum nýra blað og þá sérstaklega hvað varðar okkar sveitafélag sérstaklega. Þannig að og ég veit að við erum öll hérna sem komum að sittum hérna í þessari bæjarstjórn. Við viljum náttúrulega að þetta, við höfum öll áhyggjur og við erum öll bara, sem sagt, það eru erfiðar viku framundan. Þannig að já, ég held að einmitt hvað var það skólana og barnavendina og þetta eru líka mikilvægi punktar sem ég veit að eru í gríðalega góðum höndum okkar sviðstjóra og við höfum, eins og ég sagði einmitt á stóra fundunum á mánudaginn að hvað við erum orðin fær í þessum málum að standa saman í gegnum erfiðleikana. En ég er bara samt sem að legg allt traust mitt á það að við stöndum saman og ég veit að bæjarstjóri
mun leiða þetta verkefni mjög vel áfram en líka svona ítreka það að ég veit ekki alveg af hverju það ætti að koma einhver sérstök bókun mér finnst það ekki bera merki einhverja sérstaka samstöðu að þá myndi ég segi það líka að eigum við það öll að fara að bóka en svona er þetta bara takk fyrir Já, ég er nú sjálfur hérna á næstu mælendaskrá og ætla að segja bara nokkur orð og fyrst og fremst já, eins og allir sjá og vita að þetta eru ótrúlegu tíma sem við erum að upplifa núna ekki bara Mosfellsbær, ekki bara Ísland, heldur allur heimurinn, það er ekkert eins og það var í gær og það er bara að gera bregða sljótt við í heilbrigðisgeiranum og auðvitað hjá stjórnvöldum líka og þar með sveitarfélögum sem eru að vinna sín plön hérna fyrir framtíðina og ég vil nú bara hrósa starfsfólki Mosfellsbær sem hafa verið hér í vinnu undanfarna dag og vikur við að koma svona plaggi saman það þarf að binda ýmsa hnúta og leysa ýmsa hnúta og binda þetta allt saman og þetta er allt verið leitt af styrkri stjórn bæjarstjórans. Þetta vildi ég nú segja að þessu sinni en það er einna mældaskáðan svo er og það er Haraldur Sjörinsson. Gjörðu sver, Haraldur. Ég var nú fyrir ekki afslakaðið hóstið, ég var nú byrjun að tala hérna, var ekki með hljóðið á mér, þannig ég byrja aftur. Ég vildi nú bara fá að útskýra það aðeins, sko, hvernig þessar tillögur verður til, er bara mjög örstuttu máli, sko, það er, eins og ég nefndi hérna upp að við tvær af þeim eru sameiginlega tillögur, annars vegar tillagan fasteigna skattan og fasteigna gjöldin er sameiginlega tillaga frá bæjarstjórunum í Mosfellsbæ, í Kópavogi, Garðabæ, Hafnarfirði og Seltjarnarnesi sem að unnin var af þeim ásamt fjármálastjórum núna um helgina eftir að ljóst var að Reykjavíkurborg ákvaða að koma með sínar eigin tillögur eigin nafni en það hann er rætt það öll sveitarfélögin á SSA myndi gera þetta sameiginlega hinn tillegan númer 2 var það gjöldin er reikskólagjöldin og það er líka sameiginlega tillega með Reykjavík líka og sú tillega þær tillögur voru unnar á vettvangi SSA Hina tillögurnar eru raun og veru tillögur sem að unnar voru í framhaldi þessum helgina af bæjarstjóra og fjármálastjóra og með þáttöku framkvæmdastjóra líka svona hvað varðaði þeirra málaflokka þannig að sú tillaga sem að kynnt var á fundi allra bæjarstjórnarmanna óformlegum á mánudaginn var raun og veru ekki tillaga eins meira hluta heldur var tillaga á embættislegum grunni þar sé bæjarstjóra og fjármálastjóra og þá eftir atvikum þeim framkvæmdastjóri sem var að ræða. Hún hefur tekið einhverjum breytingum, ekki miklum breytingum með síðan þá, en svona orðalagsbreytingar, þær breytingar eru allar frá bæjarfulltrúum sem tilheyra minnihlutanum. Þannig að þeir breytingar sem hafa orðið á þessu eru þá þaðan komnar og ég held að það séu bara til bóta við tillöguna eins og hún var lögð fram þarna þessum óformlega fundi. En sko í ljósi þessa þá hefði ég nú talið hérna svona áferðafallegra að ef annað borða á bóka þetta að þá sé það nú gert sameiginlega, það er síðan tillaga hérna aðgreiðslu málsins, það er að segja að fela bæjarstjóra að framkvæma þessar tillögur allar ef þær eru hérna samþykktar. Þannig að ég myndi nú kannski forseti vilja óskæti því að við gerðum hér fundarhlé til þess að ræða þetta því að ef að það á að koma einstök bókum frá einstökum bæjarfulltrúum þá myndi ég vilja mitt framboð bókaði líka og ég gerði kannski ráð fyrir því einhver annar vilja þá líka þannig að mér hefði ekki fundist það svona góð byrjun á því að reyna að verða sammála einhver dagjara plan þannig að ef að mennum sammála það þá finnst mér að eiga að koma sameiginlega bókum frá öllum eða þá bara eigin bókum sem er kannski bara best. Má ég byggja fundarlíu, forseti? Já, það er að vera áskapti fundarlíu og það er að sjálfsögðu veitt. Thank you.
við hefum ég þá funda nýju og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, takk að það fórst í því. Markmið með þessari bókun var að fylgja bara eftir málinu og stjórki við að aðri myndi bóka. Það mátti líka hugsanlega þar sem er fyrst april miskilega þessa bókkanti að ég hef verið að geta hérna fram vegna þess dag sem svo var ekki. Það var að heilum hug, en ég dreg hana tilbaka í ljósi þess að reyna að skerpa á samstöðunum. Já, það er engi beðið orðið, þannig að það er komið að því að greiða atkvæði þessa tillögur sem að bæjarstjóri las hér upp fyrir í kvöld. Og ég ætla að lesa þetta upp hérna, það sem að verði borið hér upp til atkvæða, bæjarstjórn. Það lagt til að bæjarstjórn Mosfellsbæjar samþykki fyrirliggjandi aðgerðir vegna afleiðinga af COVID-19 og feli bæjarstjóra nánari framkvæmd þeirra. Og þá bara komið að atkvæðagreiðslu. Ég ætla að byrja að fundarritara að telja þetta saman hérna. Og gefa okkur tölurnar. Það er samþykkt með nýju atkvæðum. Þá er þessu lokið, þessum lið, sem heitir varandir almennum erindum. Þá var hér lokaspretturinn, af venju eru það fundagerðir sem eru lagðar fram til kynningar. Og þær eru fimm að þessu sinni. Reyndar fjóraræðum frá Sorpu og við tökum þetta bara hérna í réttu röð, það var haldið fundur í Stjórnsorpu 17. februar síðastin í Kópavöginum í Hamaraborg, það var fundur nr. 421 og það var 12 mál á dagskrá, það kveði sig engi hljóðs hér og þá var hún lögð fram. Síðan leiði þarna ekki langur tími, 3. mars var haldin fundur, það var upp á Gylfaflöt í Bækistöðum Sorpu, þar voru 10 mál á dagskrá, 3. mars. Hvað þessi engi hljóðs? Jú. Í fyrirgeðu, Kolbrún Þorsteinsdóttir fara að byggðum orðið. Og reynda Sveinn Óskar. Já, má ég bara kannski bara ræða allar þessar fundagerðir? Og kannski bara undir því máli það hvernig umræðin hefur verið og aðgerðir varðandi gas- og jarðgerðarstöð. Já, ég held að það sé nú hérna að það er svona framarsaga þarna í þessu og það gildir þá bara fyrir aðra bæjarfulltrúa líka ef þeir vilja hoppa svona á milli fundagerða. Þetta eru fjórar hérna í einni kippu. Já. Og fyrsta var haldið 17. febrúar, það er liður rúmum mánuður á rúmum mánuði voru haldnir 4 stjórnarfundir í Sorpu. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk. Já, einmitt út af því að þetta hafi verið margir fundir og hérna búið að vinna mjög hratt og vel núna í aðgerðum varandi gas- og jarðgerðarstöðina. Og þarna er þessi hópur undir stjórn Birgis Björns sem er fyrrverandi fjármálastjóri Reykjavíkurborgar. Það hefur gengið mjög vel að gera sem sagt þessar nýju sviðsmyndir og setja fram þetta aðgerðaplan sem hefur verið gert núna og það er unni eftir að það var samþykkt að hækka í lánalínu og þá var náttúrulega liggur það aðgerðaplan fyrir núna hvernig fjármögnunin verður kláruð og hvernig að gas- og jarðgerðarstöðin sem sagt mun þeirri vinnu mun ljúka og en það er kannski bara, eins og allir vita, þá er lausafjárstaða Sorpu ekki góð akkurat núna, en áætlanir varðandi gas- og jarðgerðarstöðina og þau plön sem að þessi fjármálhópur hefur lagt upp með, að það virðist bara vera á góðu róli og er á góðu róli og við erum bara, sem sagt, eftir að þessi endurfjármögnun var gerð, önnin, og sem sagt, þá heldur þessi áætlun bara, þessi vinna bara áfram, og áætluð opnun gas- og jarðgerðarstöðar núna í maí. Þannig að það er svona, það hefur unnið stíft og hratt og bara, sem sagt, mjög, bara undir dykri stjórn Birgis Björns og nýs framkvæmdastjóra og þannig að þetta hefur bara, þetta planið gengur vel,
ekkert komið upp á ennþá nema náttúrulega bara COVID og minkað sorp og minna lausafjár og minna lausafjárstaðan eins og hún núna og einni greiðslur til danska fyrirtækisins ICAN vegna við sáum náttúrulega fram á þá veikingu krónunnar og hækkun til þeirra en svona að Já, þannig en við erum það haldið mjög stíft utanum þetta verkefni allt saman og þetta allavega stjórnin verið mjög sáttið það hvernig á málum hefur haldið. Þetta var svona almennt sem ég get sagt þetta nema þið viljið spyrja mig út í eitthvað og mig og Harald bæjarstjóra. Hér Sveinn Óskar næstur á meðalskrá, gjörðu svo vel Sveinn Óskar. Já, þakka fyrir því. Það nú svona svipað, þakka forseta fyrir að leyfa að spanna þessa frá fundi eða fjóra. 1, 2, 3, 4 fundir, 5 fundir, nei 4 fundir. Fjórir. Og það nú hérna fundurinn sem að ég ætla að byrja á númer 4, 2, 2, það sjötti fundur á dagskrálinum, haldiðin 3. mars í Sorpu. Og það fimmti dagskráli, það kynning á viðhorfi íbúi í Leirvogstungu. Ég ætla kannski fá fulltrú okkar í Sorpu til þess að aðeins að fara yfir þetta en þessi kynning segir eins og ég rak hana þegar ég fór yfir hana þá rak ég svona úr henni tölur og þá segir að Sorpu hlutfallið á könnunum sjálfur hafi aðeins verið 37,4% það af þessum 186 sem voru spurðið 40 eða var leitast eftir að ná í var 45 sem neittu að svara 66 er náðist ekki í og svarendur voru 107. Ef ég svona, eftir að ég reyna að lýsa þessari sko, skýringamyndum sem fylgdu þessara kynningu þá virðist vera aðeins aukning í að kvörtun vegna lyktar en þetta hefur skánað frá 2015 og eitthvað svona varandi óþægindi fólk er að þetta er en það sem mér finnst nú sérstaklega undarlegt það fáið sem er að svara þessi 37,4 og eitthvað dregur ánægði með aðgerði Sorpu þetta er svona milli 2018 og 2019 þá fór aðeins niður samkvæmt þessum könnun svona þetta viðhorf þannig að ég ætla nú bara að fara í næsta ef ég má af því að Ég býst það. Viltu fá svar varðandi svörunina í þessari könnun? Ég ætla bara að byrja bara að segja hvað umræðan var varðandi hana og ég ætla kannski að klára bara hitt. Klára bara Sveinn Óskar og svo Kolbrúnin. Svo er það fundurinn hérna númer 424, 23. mars. Þar kemur sko fram að það hafi verið hérna í 3., 4., 5. og 7. dagskráli þessa fundar kynning á einhverju sviðsmyndum sem að var nefnt hérna áðan og ég svona varpa þeir spurningum fram hvort að ég sé ekki fylgjuskjólan með fundagerðinni það einhver framvinduskýrsla var þetta gæja og guðin eða svo framvegins en ég sé ekki þessa hérna, kynningar sem voru að öllu þessu dagskráliðum Þetta nú punktur númer 2 hjá mér sem er á þessi fundagerð og númer 3 er þá fundagerðin Nei, þá er ég komin í annað en þetta bara fænt þá þannig að ég óska bara eftir því að fá svona smá yfirferðið þetta og þennan punkt seinni hérna hvort að eitthvað möguleiki að við fáum þessar kynningar með einhverju formi sem voru hérna á fundinum 23. mars þannig að ekki byrja Já, Kolbrún, náður þessi spurningum, hérna, best að fá þá spurningar og síðan hefur valdið með beðum orðið, en að því að Sveinn var óska eftir svona svörun, það best að fá það bara strax þá, gerðu svör, Kolbrún? Sko, það búið að gera þessa könnun hjá Íbúin Leirvogstungu alveg síðan ég kom inn í þessa, inn í stjórnþorpu 2016 eða 17, það hefur þetta verið gert nánast árlega og þetta hefur alltaf verið svona sirka svar hlutfallið og það þrátt fyrir Það að sé reynda að ná í fólk með öllum ráðum að þá hefur svarhlutallið aldrei verið neitt sérstakt að mínu mati. Þannig að hérna, þannig ég veit ekki sko
hvað, ég veit að það alveg, íbúar í Leirvogstungu vita alveg af þessari könnun og hérna, þannig það kannski einhver sem að mætti bara kannski setja þetta á íbúarsíðuna hjá í Leirvogstungunni þegar að þessi könnun gerð og hvort að fólk vil ekki svara betur, veit ég hvernig hægt að nálgast fólk með þetta en hérna, en þetta hefur alltaf verið í kringum þetta prósentustig, sko, þessi svörun. Þannig að ég veit ekki, það þarf að beita kannski einhverjum öðrum brögðum til að nálgast að fá fólk til að svara. En varandi sviðismyndirnar, þá veit ég að þú ert að tala gögnin sem að þú vildir sjá, frekari gögn varandi sviðismyndir. Og það hafa verið þessi vinnuskjöl sem að Birgir Björn og fjármálahópurinn hefur verið að vinna að sem okkur hafa verið kynntar, þannig að það hefur bara ekki farið út á vefinn ennþá. Þau gögn, en það mun örugglega koma þegar þetta voru bara kynntar mismunandi sviðsmyndir hvað hefur sem sagt, hvað er gert við mismunandi aðstæður, þannig að og svo náttúrulega bara valin besta sviðsmyndin eins og við bara við þekkjum sjálf í svona áætlunum og sviðsmyndin sem var valin og samþykkt var samþykkt sem sagt á síðasta fundi Sorpu sem var í hvað gær í fyrradag og nei á mánudaginn og þá var sem sagt þá ég get kannski kynnt það frekar bara fyrir ykkur á næsta bæjarstjórnarfundi hvernig hvaða sviðsmynd var síðan á endanum valin og talið skynsamlegast að fara eftir en sem sagt gögnin ég spurði mitt þau Og það var sem sagt niðurstaðan að þetta væru eiginlega bara vinnuskjöl sem að hópurum vildi ekki láta frá sér. Valdimar Birgisson, gjör svo vel, þú ert morðið. Já, takk fyrir þetta, forseti. Ég ætla að koma inn á þessa hluti sem hafa verið að hluta til komin inn á. Fyrsta lagi lyktar, könnun og lyktar. Lyktin í Leirvogstungum. Ég fyrst benda á það, sko, svarflutvall í svona könnunum er yfirleitt lágt, sko, en það sem skiptir öllu máli er fjöldi svara og fjöldi svaranda þarna eru 107 sem þýðir að vikmörk eru tiltölulega há, þannig að það svona ekki að lesa djúft í það hvort að þetta meiri fyrra en núna. Þetta bara of lítið þýði til þess að fara svo djúft í. Þannig að það er að sjá megin línunar. Vil taka fram ég fann ekki ég heldur kona mín fann við lyktirnar í síðustu viku sko hérna í Holtunum sko þannig að það eitthvað breytt sem við vonum að breyti lyktin fari þegar stöðin kemst í nokkun en ég ætla að hæla Sorpu fyrir eitt ég mikið kvartaði því að hérna að gögn fylgi ekki fundagerðum Sorpu nú gera það og það er til bóta við fáum allt of mörg hins vegar í einu þetta mætti koma örrar sko En þetta er greinilega til bóta og ég slíka ætla að tala þetta að vantaði þarna þessa og fá skýringu því að okkur vantaði þarna við fundagerðina sko 4-2-3 fundunum það sem er að tala sko hérna hagræðingaverkefnis líka og hérna það verið gaman að sjá það. Við gerum alveg grein fyrir því að Sorpa er náttúrulega í varnastöðu og ennþá meiri heldur en hefur verið út af hlutum sem við ráðum ekki við, minnkandi Sorp og minnkandi tekjum þar með og ennþá minni peningum og svo náttúrulega gengið hefur verið óhagstætt, þannig að það er ekki við því að búast, en öðru en að það verði erfitt og verði erfitt þar eins og annars staðar, en þetta er til hérna bóta og lítur betur út. Takk. Má ég bæta þessi fórseti? Já, það er Sveinn Óskar var næstur. Já, afsakið, ok, ég sá þetta ekki. Sveinn Óskar, þú er núna og svo Kolbrún. Já, bara Kolbrún, ég er þetta að spyrja því aðeins þarna varðandi þennan hóp sem að heldur á gögnunum. Er eitthvað séns á því að þú getur óskað eftir því að þeir myndir taka það sama sem er hægt að láta frá sér, af þessu? Hugmyndin er svo að, eins og nefndi hérna, hann valdi maður á hann að Það eru fleiri spjót sem standa á félaginu núna bara út af síðasta atburðum og þessum farandi. Þannig að það kemur alveg nýtt í raun og veru sko mál þar inn sem þeir þyrfti kannski að mæla og ef að þeir geta tekið eitthvað saman, ég veit að þetta eru mikið af þessu brúnaða gögn og viðstum gögn og hvort að þeir muna geta tekið eitthvað saman sem þeir getur nýtt. Það er öðrum sveitafélögum líka, sem er svona
geti hugsanlega verið mestunagall bara svo maður geti fengið á tilfinningunni. Hvað getur við verið að mæta þeim megin líka? Vegna þess að við erum að, ég er alltaf að leina að leita og ok, fengur þá Péturi vanandi þessi áhrif sem við getum orðið fyrirverandi okkar nær umhverfi. Þannig að ég ætla að þú áttir að hverja byggjum, það er bara hvort að ég geti ekki eitthvað saman. Nú, númer tvö sem ég gleymdi á það, það var varðandi Ölfur, það var óvænt. Varðandi? Ölfur? Þetta ætla að koma inn og óska eftir að losa rust hjá Þorpur. Ég sá það á, þegar í fundagerðirnar, þá var það hafna Þetta nú er, ég þarf að leita þessu hérna. Kubbur. Já, var ekki kubbur, já. Já. Það er mjög áhugavert hvort að sko er einhver breyting á vilja sunnlendinga til þess að koma aftur eða vegna þess að ástandið svona. Já, það er annað spurning. Kolbrún, gerðu svo vel. Já, varðandi trúnar, varðandi gögnin, að þá skal ég ræða það við fjármálahópinn og náttúrulega stjórn Þorpu en ég bara endurtek að fundurinn á mánudaginn var þá mun, hann skilar af sér ákveðnum gögnum sem að verði til upplýsinga og ég alveg sammála því að það spjótin standa á Þorpu og það eru sannlega mannskapur þar núna sem að tekur á móti þeim spjótum og hérna að vinna og mjög góða vinnu og ég held að við svona sjáum svolítið svona áferðina á Þorpu, hún er bara allt önnur núna. Það er bara, sko, það er ekki saman að líkja að sita á stjórnarfundum. Það er tölverðu munur þá þeim upplýsingum sem við erum að fá núna. Það er bara þannig. Og þannig að bara eftir næsta fund þá munu liggja fyrir frekari gögn þessar sviðsmyndir og þá mynd sem að valin en já, varandi COVID og það sem er að gerast núna í Þorpu að við erum að fá, það er neyðastjórnunahópur sem að hefur sendir póst daglega hvernig að vera bregðast við varandi COVID í Þorpu. Og ég skal bara áfram senda á ykkur þá pósta sem að ég er að fá. Ég hef hlott að vera búin að gera það fyrir lengur síðan. Varðandi Ölfus og þetta er einkafyrirtæki sem að er að biðja að fá koma með úrgang til Þorpu og honum verður náttúrulega algjörlega tekið fagnandi. Þannig að það er búið að gera þarna samning en nei, við höfum ekki heyrt frá sunnlendingunum frekar því bara því miður, þá hefur það mál ekki verið leyst. Þannig að þeir væntanlega vinna áfram að því að senda sitt sorp úr landi og á meðan að því það náðist bara ekki samningar við þá. En það hefur ekki breyst en Kubbur kemur áfram með sitt sinn úrgang til sorpu. Hvað var meira sem hún spurðir á Sveitnáskar? Er ég búin að svara öllu? Já, herðu, þá verðist nú umræðum Þorpu vera lokið. Það er enginn sem er á mældaskránu hérna, samkvæmt fjallinu. Og þá verða þessa fundagerði bara einfaldlega að laga fram. Við greiðum ekki atkvæðum þær, þannig að þær eru allar lagðar hér fram. Fjórar fundagerði frá Þorpu árum og mánuði. Það er gefði Bjarki, forseti. Má ég aðeins segja ykkur frá því að hérna að það kom frétt Þorpu mjög svona allt í einu svona dúkkað upp jákvæð frétt á RÚF Þorpu held ég í síðustu viku, nei þar síðustu viku, mundi hvort þið sáu hana og það, mér finnst svona hérna hún náttúrulega bara sagði bara mjög raunsætt frá því hver staðan er á Þorpu og þá komum við myndatökumenn frá RÚF og tókum myndir upp í gasjargerastöð og ræddu við nýjan framkvæmdastjóra og mér fannst svona það var líka þar rætt metanið og það ég svona fæ kannski seinna frá því og eftir næsta fund eða á næsta fundi hvað kom allt jákvætt út úr þeirri frétt og í rauninni hvað svona mér finnst umræðan Þorpu aðeins vera snúast við og ég svona kannski segja einhver frá því seinna.
Gott og vel. Já, þá þessu lokið, það þýðir til að fundagerð svartbjörn að laða fram, en það ein fundagerð eftir. Það nýjunda mál dagskrána fundagerð frá Strætó. Það var haldið fundur 13. mars á Hesthálsi 14 í Reykjavík og það voru 7 mál á dagskrá. Það kveði sér engin hljóðs. Jú, heldur betur. Fyrir geðu hefur fulltrúi Mosfellsbær í stjórn Strætó. Já, fyrir geðu. Það þarna Sveinn Óskar, hann á undan og hann fær orðið. Gjörðu svo vel og síðan Ásgeir. Gjörðu svo vel, Sveinn. Takk að forseti. Varandi Strætó, þá fyrst þarna forseti, má ég taka svona aftara sem ég með hérna líka, það grýt aftalið eða Já, það reyndar spurning þar að kannski aðeins öðruvísi að því það bara ein hérna, ein fundagerð frá Strætó. Skulum taka kannski gamla formið á, þetta var svolítið sérstaklega svart að það voru 4 fundagerðir. En þannig skulum halda okkur við eitt mál í einu. Hvað veistu ræðan fyrst? Það dagskráli er funda Strætó, það var hérna umræða áhættu. Mál númer hvað það? Fyrst á dagskráli. Fyrst kynning á ferðavenjukonun, heitir það. Já. Fyrst mál. Og þessi kynning var líka öryggismál og annars lík. Það var að spyrja, þetta er mikið slá það hjá Sloppu að ljóslega í mars og þá voru að ræða COVID-málið, en Var þá ekki COVID-mæli komið upp þarna áskeið þegar því hefði þessna ferðarvenju umræða fólk vegna þess að það virðist eins og þessi mál svona varandi reksturinn og það að fólk ekki að ferðast mikið núna og síðan kemur borgarlína á mun einhver umræða hafin hjá Strætó og varðandi sko það breytir ekkert á orðið bara hefða fólks og ferðavenjum að loknu þessu áfalli. Mun þú umræða að vera tekin? Þetta er nú bara fyrst spurningin. Já, það er beint spurningu til Ásgeir Sveinssonar og hann er eftir að mannskrá. Gjörðu svo vel, Ásgeir, ræðum fyrsta máli þá. Kynning á ferðavenjukonun. Já, spurningin nú kannski frekar það hvort að COVID sé á dagskrá hjá Strætó. Það var reyndar, þó að hún kom ekki fram í þessari fundagerð og við þurfum nú að passa að það var ekki safnast aftur um fundagerði Strætó eins og gerðist nú hérna fyrir vetur. Strætó brást mjög snemma við COVID og hérna framkvæmdastjóri og starfsmenn Strætó er mjög vakandi þar og hérna stjórnin líka. Það er búið að halda auka fundi og við brugum strax við varandi fyrstu viðbrögð þar og þar er horft til systur fyrirtækja Strætó á Norðurlöndum hvernig þeir hafa brugðist við vegna þess að það er aðgerði sem að byrjuðu til dæmis með því að hleypa fólki ekki inn í vagnana framan til þess að verja vagnstjóra smit og annars líkt. Þetta var það sem var gert sem sagt erlendis og þetta vagnstjóra samfélag það er frekar lítið og þeir voru strax þetta, mjög meðvitaðir þetta. Þannig að það er búið að fara í mjög margvíslegar aðgerðir hjá Strætó og varðandi viðbrögð við COVID. Það var í fyrsta lagi þessi aðgerð og það var ekkert að borga þá fram í og svo framvegis. En það sem við þurfum fyrst og fremst að gera var það vegna þess að tekju fall Strætó vegna þessa ástand sem að skapaðist að það var mjög mikið og mjög stuttum tíma. Þannig að við þurfum að bregðast við með því að auðvitað sækja fyrir bílstjórana í þau úrræði sem að hérna ríkisstjórnin boðaði, sem að var og gert. Síðan í framhaldi að þá voru haldin fundur með eigendavettvangnum, þar sem að þeim var gert grein fyrir stöðinni og farið yfir þar hérna framkvæmdir og þau viðbrögð sem að Strætói með í gangi. Næsta dagskrá var það að hérna í rauninni skýra niður kostnað með því að til dæmis hætta með næturaksturinn. Og síðan nýlega þá að fara yfir það að það berði það yfir í helgidaga eða þess að helgar akstur vegna þess að minkunin var gríðarlega mikil. En það kom til dæmis upp á fyrsta degi eftir að það var gert að þá kom smá svona
hvað kallum við það, overflow á vissum leiðum á hérna svona háanna tímum mótnaða á setnipartin en það brugði strax við því daginn eftir með því að vera með aukavagna þannig að jú, það mjög mikið búið að breyðast við hérna þessum faraldri og þeim áhrifum sem hann hefur Helgaraksturinn hafði líka reyndar áhrif á Reykjalund og þeir höfðu það samband við mig og ég hafði samband við Frangatastjóra Strætó sem að brást mjög skjótt við því og því var kipt í liðin þannig að það er allir mjög vakandi í Strætó, stjórnin kemur saman á aukafundi þegar það áþarf að halda Frangatastjórnin heldur okkur mjög vel upplýstum og það er meiningin að reyna að halda úti þessari lífsnauðsvölu þjónustu sem að auðvitað er kannski mjög lítið notu núna en hver áhrifin verða og hvort að það sé búið að setja það inn í áhættu þættina núna langvarandi áhrif varandi mögulega breyting og ferðavenjum og annað eftir þessa reynslokka það er einfallega bara allt og snemmt að spá til það og það er ekki farið að spá í það heldur bara að vera að passa upp á það að þetta sé rekið frá degi til dags og þetta sé reynd að gera eins mikið þess að draga kostnaði á móti þeirri tveikjufalli sem verður og að sjálfsögðu að halda hérna eigandi vettanum upplýstum vegna þess að hérna, okkur byrja að gera það. Þannig að ég vona að þetta svari allavega þessari spurningu. Takk fyrir. Já, Kolbrún, fyrsta málið. Kynning og ferðavenju könnun. Mér langar bara að bæta við, það kannski, þetta er áhrifilega sama við um Sorpu og Strætó og hvernig byggðasamlögin er að bregðast við COVID. Mér finnst það bara, kannski bara að segja svona almennt að því að Ásgeir myndist á starfsmennina sem eru konir í hlutastörf og þeirra bregðast við hérna ríkisstjórnina bjóðu upp aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar. Að það langum bara bæta við, ég veit við búin að ljúka fundargerð Sorpu en það átti líka við starfsmenn Sorpu, það er starfsmenn þar sem eru komnir í hlutastörf og sækja í þennan sjóð líka. Ég vildi bara bæta við því, kannski ekki alveg viðjandi en mér langa bara að því ég vildi þetta ávíða sama við þessi tvö sem byggðasamlög. Já, það er nú engin hérna mældaskráni, það er allavega fyrsta málið þá ágreitt, er eitthvað sem að bæjarfulltrúar og velja að ræða af hinum málunum, það eru sjö mál á dagskrá þarna, þessum fundi. Svo virðist ekki vera þá, það er umræðum lokið. Eitthvað datt nú inn núna, jó, Sveinn Óskar. Já. Ég ætla nú bara að þakka fyrir yfirlitið frá hérna Strætó fulltrúum okkar og Sorpu. Þetta er eins og Kolbrún sagði eitthvað sem að skella bara á og þá kannski sama spurningin til þín í lokin Ásgeir sko er möguleiki að þrátt fyrir að allir séu kannski í slökkvistörfum núna. Hvenær heldur að við getum þar að fá eitthvað svona upplýsingar hvað þetta hefur áhrif á reglum? Ásgeir, gjör svo vel. Það liggur nú svo sem fyrir núna að það er aðgerði sem að við fórum í varðandi minkun á þjónustu og minkun á aksturinn. Og þau ráðstafana sem voru gerðavarandi að draga úr launakostnaði. Þetta var metið á í kringum 180 milljónir sem að var svona nokkurn veginn þar sem að var reiknað með að ég gæti orðið tekjufallið í hérna mars. Þannig að þetta er eiginlega unni bara rauninni frá viku til viku og mánuði til mánuði. Þannig að hún er búið að framlengja eins og við sáum eða búið að mælast þess að framlengja þetta útgöngubann til út apríl. Þannig að hérna út að svo koma páskarnir inn í það. Þannig að það má reikna með að það verði ennþá minni notkunna Strætó svona í apríl heldur ég að vilja í mars. Þannig að ég skal bara reyna að fá allar þar upplýsingar sagt, eins fljótt og hægt er varðandi en þetta verður bara eins og segja unni frá mánuði til mánuðar og hérna ég skal bara allar þar upplýsingar sem við fáum og getum látið í tíð það mun ég bara hérna, koma framfæri við ykkur. Takk. Já, einhver sem vill tala meir um Strætó. Svo verðist ekki vera, þá er þessi fundagerð lagð fram. Og þetta var síðasti fundagerðin sem var til umræðu á þessum fundi.
klukkan er akkurat ja rúmlega 10 núna. En næsti fundur samkvæmt áætlun í bæjarstjórn er eftir páska miðvikudaginn eftir páska 15. apríl. En hérna bara svona nokkur orð í lokin að allir sem að mál mitt heyra þá bara gott að horfa fram á veginn, það ekki bjart yfir eins og stendur en þetta alveg mjög einkennilega aðstæður eins og við búum öll við en við munum sjá svo til sólar áður en ég vil líkur. Ég þakka okkur kærlega fyrir fundarsetuna og minna á það að nú tekur við ákveði ferli með að samþykkja fundargerðinar sem við þekkið en takk fyrir í kvöld.